when I have some question like this, and no one knows the answer. It means that we don't read the document when we come in class. This is simple. You come in a demo, you should overlook the recipes. Maybe you know some recipes and you will know more and more recipes that you can guess and step time on understanding. And also, on the annex, you have some documents to read. If you don't read anything, it's, I don't know, it's up to you. It's for you, it's not for me. I know. If you want to know, you read it. ฉันพูดถึงเรื่องการบ้านนะคะคือของทุกอย่างตัวข้อมูลนะคะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็รายละเอียดที่เป็นเชิงลึกนะคะควรที่จะถูกอ่านภาษาบ้างจำได้บ้างไม่ได้บ้างในการของบ้าง Then it's from Italy. It's Catherine de Medici, the French. She was not married with the French king. She had two sons who became kings as well later, and she came then with her chefs, and they used to do something very similar as the soup pastry as we do nowadays. ซึ่งเป็นที่ฝรั่งเศสซึ่งเอาขนมชาจากอิตาลีนะคะแต่งงานคนฝรั่งเศสแล้วก็มีลูกของคนมาขึ้นมาเป็นกษัตริย์ Why do we call carême Rome? You know the Rome you do the practical class is called carême. รู้จักห้องวิศวกรใช่ไหมคะการแต่งงานชื่อนะคะจากน้อง Why carême? ทราบไหมคะว่าทำไมถึงชื่อนี้ There is a sign, golden color, from every room except new practical room behind, which is called new practical room, but all the rooms have been called by some name. Like demo one is Quanco, the family of the Cordon Bleu. ทุกห้อง Carême, who is Carême? ทุกห้องจะมีป้ายสีทองแปะอยู่ที่ชื่อยกเว้นห้องข้างหลังที่เป็นที่โคห้องใหม่นะคะที่เป็นซึ่งอย่างห้องแรกนะคะห้องแรกชื่อบัวโขซึ่งเป็นนามสกุลของผู้ก่อตั้งโรงเรียนนะคะอันนี้จำชื่อแบบคือใครคะ Too late to read it. At home you have to read it. Carême is a pâtissier. We call him the chef of the kings and the king of the chef. He was a very famous pâtissier on his side. And why the king of the chef? Because very good. Chef of the king because he worked for several kings or Tsar of Russia, for example, the king of Tsar, will be the same. ซึ่งคุณกระแสนะสมัยก่อนเป็นเชฟที่ชั้นนำเนี่ยนะทำไมเรียกว่าเชฟออฟเดอะคิงเพราะว่าทำงานให้กับกษัตริย์หลายท่านแล้วทำไมถึงเรียกว่าเป็นคิงออฟเดอะเชฟเพราะว่าเป็นหัวกะทิสมัยก่อนนะคะ And then Carême had done several things, but he had done different things about soup pastry. And I'll let you read the sign in front of Carême Rome. When you're writing in front of the room, you can read. Maybe for your written exam would be good to be able to answer. If I tell you, you will know something. If you read everything, you will know more. And there is other opportunity to talk about that. Then I'll let you read first. And you can read also, you have the history of the chouquette and the chou chantilly. We talk about Antonin Carême. สำหรับป้ายห้องอาหารถ้าเกิดไว้ช่วงตอนที่ practical เราไปรออยู่หน้าห้องหรือไปอ่านนะคะก็จะให้ดีคืออ่านก่อนสอบข้อเขียนนะคะอ่านก่อนสิ้นเทอมนะคะเผื่อว่ามีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับการจะได้ตอบถูกซึ่งเชฟก็อธิบายฟังได้แต่อ่านแค่ส่วนอยากจะให้อ่านเองด้วยจะได้ทำความเข้าใจเองนะคะ Then in a practical class, you will do the chou craquant chantilly, the chantilly chou. สำหรับ practical วันนี้นะคะเราทำชูหางของชอชีแบบนี้นะคะ You will do only one recipe, page 54 for the chou pastry. ทำเป็นสูตรเท่านั้นนะคะสำหรับ554นะคะ And with the leftover of the chou pastry, you will make some chouquette. The chouquette is the next page, I think. 54 is the chou chantilly, 55 is the chouquette. Okay, but we do only one recipe. I will do twice to show you twice. You will do one time, chou chantilly first, leftover for chouquette. สำหรับพวกคุณนะคะอยากมีรอบความดีนะคะทำแค่1สูตรบีบสำหรับชูเพสทรีอันที่เป็นใช้ของดีนะคะบีบเสร็จปุ๊บที่เหลือให้เอาไปบีบเป็นชูแกะเป็นเล็กๆ
เพราะฉะนั้นทำแค่สูตรเดียวนะคะคนแป้งรอบเดียวจะทำได้ขนม2 อย่างแต่เชฟที่จะทำในเดโมนะคะจะทำ2 รอบให้คุณดูไม่ต้องของตัวนะคะ And in demo, the six, swan in English, with chantilly. แล้วก็เฉพาะที่ทำในเดโมนะคะก็คือสีหรือว่าอักเสบสปอร์ต You have done cuisine, right? But anyway, we know swan. You know what it is, a swan? ดูจากผมก็ Can we eat swan? ทานได้ไหมคะ Not sure. No, I make your point. Have you cooked swan in a French food? Did you cook? ทานไหมคะ Do you eat swan in Thailand? ทานไหมคะเดี๋ยว Why? You eat duck? You eat duck? You eat goose? You eat duck as well? Why not swan? เสร็จกับทานเอาไปกินหกเนาะ You don't have in Thailand? Because we eat everything maybe. We can, but it's forbidden because it's a protected animal. But you can. จริงๆทานได้ค่ะแต่ว่าหมายถึงว่ามันเป็นสัตว์สงวน And again, you know, for me, I don't buy a war. And if you read your document, we're talking about the Queen Elizabeth II. She said yes because she's reading in the same time. And we talk about Elizabeth II, Queen of England. She can decide to say to her chef, tomorrow I want to eat swan. Because we used to eat swan in the past in Europe. It's forbidden, like I said, protected animal, but she still has the right. She has a lot of lands with swan, and if she wants, she can. I don't know if she do, but she could. อันนี้พูดถึงสัตว์ตัวสัตว์นะคะไม่ใช่ตัวขนมนะคะเนื้อสัตว์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสัตว์สงวนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็เลยไม่มีคนทานสมัยก่อนทานกันนะคะแต่ว่าในด็อกิวเมนต์ในเอกสารของคุณเนี่ยจะมีการกล่าวถึงคุยเป็นของซึ่งเป็นคุยของเวลาที่ของปัจจุบันเนาะแกมีพื้นที่ที่มีเลี้ยงค่ะเพราะฉะนั้นเลี้ยงหมูค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทานเป็นผู้ที่ทานได้ The nobles in France, they used to do it a few centuries ago. And then on the buffet, they bring even the body of the swan. They take the meat and they reconstitute the body and they present with the neck, the head, the wings, the tail. They present that on a big buffet to as decoration. But you have the meat to it. Used to be like that. I said used to be. อันนี้พูดถึงงานเดียวกับพันในสมัยก่อนในสมัยโบราณค่ะที่ฝรั่งเศสเวลาเขาจะจัดเป็นส่งแบบบุฟเฟ่ต์เพราะฉะนั้นเวลาเอาเนื้อมันออกมาแล้วพวกกระดูกและส่งทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะเอามาพรีเซนต์บนโต๊ะด้วยคือเขาว่าพรีเซนต์บนโต๊ะคือเอามาประกอบกันให้ดูว่าเป็นว่าเนื้อที่วางอยู่บนจานเนี่ยเป็นเนื้อหงส์จริง We still chou chantilly. We are not in swan, but because in a French tradition we use the swan, it's a nice animal, then we do chou chantilly, swan chef. ซึ่งก็เลยเป็นที่มาเนี่ยเลยเอาโยงกลับมาว่าตอนนี้ก็ยังกินหงส์อยู่นะแต่เป็นทำจากแป้งชู In cuisine, they will do buffet, like you do in Thailand. Sometimes they take some foam, they do some sculpting for writing something and decorate the room, for example. We do the same in French gastronomy. We will take some foam to give the shape of the swan, and we will cover with salmon, slice of bacon, slice of ham, whatever, and on buffet. ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาพิเศษทำโครงร่างโครงกระดูกนะคะเดี๋ยวนี้เอาโครงมาแกะแล้วก็เอาพวกที่กินทานได้เป็นชิ้นๆเป็นเขียนไว้เช่นเป็นสไลด์อัลมอนด์หรือเป็นอาหารอะไรเป็นเขียนไว้โครงที่เป็นฟิกเกอร์เป็นรูปร่างรูปของ And the swan we use also on wedding cake. We will make with sugar rock. We call it this sugar rock because there are different sugar, the brown sugar, like we do also in Thailand some sugar like this. We do also with the glass to give a shape. Then with sugar, special recipe, special method, we do some swans, and this one will be a couple of swans to put on top of the wedding cake, for example. And
And if you do that correctly, the swan is this shape. Then if you put the other like this, then you have the earth shape, the swans, the couple, and the earth shape for wedding. ซึ่งส่วนมากอันนี้เป็น decoration นะคะที่จะถูกเป่าจากต่างๆคือผมเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในทางเลือกในการทำของให้นานๆคือโดยเฉพาะชูการ์บีเพื่อเอามาเป่าตกต่างๆแล้วก็มีวิธีเป่าพอเป่ามาปุ๊บมันก็จะเป็นรูปผมซึ่งของพวกนี้จะถูกใช้ในเค้กแต่งงานแบบแทรดิชันนอลหรือว่าจะทำบนชูการ์โชว์ที่เอาไว้เป็นเค้ก From this class, I will inform Chef Tiffany who will do it practical with you, because I will be again in IP demo tonight. You will change the station. สำหรับการควบคุมงานเช่นเมื่อกี้แล้วก็เซสชั่นเดี๋ยวจะประกาศเองนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเชฟจะเข้าIP. Then you are ready on the station 1 to 7. Another person over there, and 7 people, yes? If you're already เจ็ด there. ฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็หนึ่งท่านฝั่งตรงกลางนะคะแล้วก็อีกเจ็ด Is to train you to work in different places and not always the same near the oven or not always the same near the AC, because sometimes students complain it's too hot, sometimes it's too cold. You also need to work in different places, because in the exam you can be anywhere around the station. And if you stay on this place, maybe exam you will be over there and you might be a bit lost, then we have to go. ซึ่งวันนี้ค่ะเดี๋ยวจะให้เปลี่ยนที่นะคะไม่อยู่ที่เดิมเหตุผลก็คือจะได้ปรับตัวให้เข้ากับทุกๆกลุ่มของห้องอย่างบางคนก็อยู่ในที่ที่ไกลแดดร้อนนะคะเราจะได้เปลี่ยนที่กันบ้างแล้วก็เวลาสอบอะค่ะข้อสำคัญเลยเราไม่ได้อยู่สเตชันเดิมใช่ไหมเราจะได้คุ้นชินกับการยิงของแบบทั่วห้อง The way you turn, one step on the left every time. Then the person who is at the end of the station will go opposite. And the other also, one step on the left, and the one with air will go opposite. Every time like this. Every practical, you do it yourself. You have to think about it. One step on the left, the last one will go opposite, the last one will go opposite. Chef Tiffany, she will remind you in practical. Next class, think about it, please. Chef Tiffany, from now, they have to rotate the station one step on the left. สำหรับการเปลี่ยนที่นะคะไม่ใช่เปลี่ยนแบบตรงไหนก็ได้นะเปลี่ยนคือคนไปทางซ้ายหมายถึงว่าไปอยู่แทนที่เพื่อนทางซ้ายแล้วเพื่อนทางซ้ายก็กระโดดไปเรื่อยๆคนที่อยู่สุดท้ายของสเตชันฝั่งนึงนะให้ไปอยู่ฝั่งของเขานะคะก็กระโดดมาเรื่อยๆซ้ายทีละหลอกนะคะ If someone absent, 1 or 2, and you see, when there is absent, you are 7 and 6, then you see how you do. You can ask if you're not sure, but we should do it anyway. Try to change the station like that. At the end of the term, you will have done all the session. You will know that the session for the balls, you should know by now. Again, if someone is absent, the station of the ball is maybe different, but you should know which station you should take. ก็เดี๋ยวเรียนเรื่อยๆแบบคุ้นมากขึ้นค่ะคือสมมติว่าถ้าเพื่อนมีใครขาดอะไรนะจะได้รู้ว่าวงสเตชันนี้เราจะต้องแฮนด์ลมันในการจัดการกับมันยังไงด้วยค่ะ We have the cracker in mise en place for the shoe chantilly. You remove the paper, the shaker keep that in the fridge, it should stay cold. You remove the other paper and you cut. You need 12, cut more if you can, 4 centimeter diameter. เส้นผ่านศูนย์กลาง4 เซนนะคะต้องการ12 ชิ้นแต่ตัดให้มันติดๆหน่อยค่ะเราอาจจะต้องการมากกว่า12 ชิ้นนะคะหมายถึงว่าเกือบ8เลยนะคะเช็คเกอร์หยิบออกมาแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนใช้เนี่ยเรายกถาดขึ้นมาอย่าลืมลอกกระดาษทั้ง2 ฝั่งก่อนที่จะตัดนะคะ The leftover, we can have it say one more time. If you want to take it home. If you don't want, you send back to the production room in a bowl and clean up. สำหรับโดที่เหลือจากการตัดนะคะสามารถเอามาทำสามารถเอามารีดได้อีกรอบนึงเพราะฉะนั้นถ้าอยากเอากลับบ้านเอากลับค่ะแต่ถ้าเกิดไม่อยากกลับบ้านก็ใส่รวมกันในชามนะคะแล้วก็ส่งกลับห้องสำหรับทานแบบที่ปกติ Then we have done the crackler with the brown sugar. You remember last week I said
We could use the normal sugar and coloring. If you want to make a shoe yellow, red, green, it's possible. Chocolate, then we have to change a bit the recipe. You will see in the intermediate. We can remove some reduce the flour and put cocoa powder. And it's back in the fridge. สำหรับคัพแลนด์นะคะอันนี้ทำกับน้ำตาลไทยที่อาทิตย์ที่แล้วทำไว้นะคะเธออธิบายว่าสามารถใช้น้ำตาลไทยขาวได้ถ้าหมายถึงว่าไม่ใช่ที่นี่นะทำที่บ้านเนี่ยเปลี่ยนน้ำตาลไทยขาวแล้วก็ใส่สีลงไปเช่นสีเหลืองสีชมพูอะไรแล้วแต่ที่เราอยากจะทำหรือแม้กระทั่งเป็นสีช็อกโกแลตก็คือใส่โกโก้เดี๋ยวจะได้เห็นตอนเรียนในอินเทอร์เน็ตนะคะ The shaker you prepare on the station, rack, baking tray, baking paper, and the template. And you put the seed on the top like that. The paper don't fly away. The template is to pack the choux chantilly. เชคเกอร์นะคะถาดอบวางบนแร็คด้วยนะคะแล้วก็เอาเทมเพลตวางกระดาษวางทับกระดาษอบวางทับแล้วสิ่งที่ทับให้เพื่อนคือซีนนะคะเอาวางทับไว้ในกระดาษกรีน You prepare one tray, baking paper also in a toilet. เสร็จแล้วเตรียม Toiletter for the chicken. เสร็จแล้วเตรียมถาดอบที่ปูกระดาษไว้อีกถาดด้วยนะคะสำหรับบีบชูแกนเรามี2อย่างนะ You will have to wash your sieve because you will use it for the chantilly later. The chantilly we don't want flour, cross contamination. Flour we have to cook or bake. The chantilly we don't cook or bake. Then you wash it. I save it because I will show twice the recipe. สำหรับซีนนะคะหลังจากที่รอบแป้งเสร็จแล้วเอาไปล้างด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้อีกรอบหนึ่งตอนที่ทำช็อตตี้เนี่ยเราไม่นำไปทำให้สุกอีกแล้วคือแค่ตีให้ขึ้นเพราะฉะนั้นอยากให้มันเป็นผ่านในครีมที่มีแป้งติดนะคะ Mind of the scaling. Often, I should say always, there is one person or more who don't scale correctly. Here, we scale together the water, the milk. ให้ระวังเรื่องการชั่งส่วนผสมนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะนมกับน้ำที่เทลงไปคือมันทำมาด้วยกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้พลาดนะคะปกติพลาดตลอดเลย We put the butter, then you can scale everything separately if you are not confident, or if you don't want dirty too much equipment, you can scale everything directly here. But scale correctly is very important. อันนี้ขอให้ช่างเป๊ะๆนะคะถ้าไม่มั่นใจให้ช่างแยกแล้วค่อยมาใส่แต่ถ้ามั่นใจในสกิลการช่างของตัวเองนะคะช่างทุกอย่างรวมไปเลยก็ได้นะคะจะได้หลักของน้อยๆ Salt, เกลือ sugar, น้ำตาลค่ะ together, and this we have to boil. ของเหลวในหม้อ Bouillir. Ébullition. Boiling point. Number 3. ต้มให้เดือดนะคะซึ่งอันนี้ใช้คำว่า ebullition นะคะเบอร์3คือจุดเดือด The shaker, they can prepare the eggs. You need 3 to 4 eggs. They might be cold. Then the shaker should prepare in a small bowl for everybody 4 eggs. You don't beat. You just put 4 eggs like this. And you, when you come, you need your fork and you don't beat. You will see right later. สำหรับไข่นะคะเชคเกอร์ตอกให้มันนะคะชามละ4 ฟองไม่ต้องใส่ซอสวางไว้เฉยๆแล้วไม่ต้องตีด้วยนะคะ You also need your piping bag. Maybe you can use only one piping bag. That's how you cut it. We have the number over there, I think. S16. S16 นะคะสำหรับหัวบี Yes, the chip S16. And you need another chip, number 6, for the sugar. แล้วก็หัวบีอีกอันนึงนะคะเบอร์6นะคะสำหรับบีบชูแกน We have to melt, number 2, fond in French. To melt the butter. Then beginning,
gently, otherwise you will boil too long, you will evaporate and you will have less liquid. The consistency of your choux pastry will be different. Then slowly beginning, and when the butter is melt, we need a nice boiling point. I will show you. สำหรับของในหม้อนะคะอย่างแรกเลยที่เราต้องการคือตัวสองค่ะโฟมแบบว่าทำให้ละลายในหม้อนะคะไฟอย่าเพิ่งแรงมากเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวของเหลวมันจะเดือดแล้วระเหยออกเยอะเกินไปค่ะส่วนผสมเราจะเปลี่ยนสูตรเราจะเปลี่ยนพอเนยละลายเสร็จปุ๊บค่อยเร่งไฟได้นะคะให้ของเหลวมันเดือดต่าง You should prepare all your equipment first before to put anything on the stove. Everything should be ready. The tray, the template, your name magnet, the piping bag. You should have the eggs, the fork, everything. Because when we fry the choux pastry, it should be warm. It will be better result. สำหรับสูตรนี้นะคะข้อหนึ่งที่สำคัญคือของทุกอย่างเตรียมเสร็จหมดแล้วนะคะก่อนที่จะยกหม้อไปตั้งเตานะคะคำว่าของทุกอย่างคือไม่ว่าจะเป็นถาดปูกระดาษใส่แม่เหล็กใส่ชื่อใส่เทมเพลตถุงบีบใส่หัวบีบชามไข่ที่ใส่ซอสแล้วเนี่ยทุกอย่างเลยค่ะสำคัญมาก Then here, when it's melt, you can speed up the stove to have a nice boiling point. When I say a nice boiling point, we have to boiling everywhere like this. Be careful if you leave it too long, it might come outside your saucepan. But boiling point is this, boiling everywhere. Did you look, everybody? ดูนะคะ It's important. When it's like that, we can add the flour, we turn off, we stay here, we stay hot, sifted flour, and we make the panade. ต้องเดือดจัดแบบเมื่อสักครู่เลยค่ะทั่วหม้อจริงๆค่ะถึงจะปิดไฟก่อนนะคะแล้วก็เอาแป้งเทลงไปทั้งหมดค่ะ With the small spatula, small saucepan, small spatula, medium bowl. If it's too small, later it's not easy. หม้อเล็กก็ใช้สปาตูล่าเล็กนะคะ The panade is what I'm doing. It's this mixture before to add the eggs. ส่วนผสมที่อยู่ในหม้อตอนนี้นะคะยังไม่มีไข่ค่ะเรียกปานาเบอร์ซีนะคะ What's the number for the panade? Number 4. Thick paste. And we have to dry. Dessécher. Number 5. ค่ะตอนนี้ก้อนที่อยู่ตรงในหม้อเนี่ยค่ะเรียกปานานะคะแล้ววิธีที่เราจะจัดการกับปานานี้ก็คือเบอร์ 5นะคะเดซเชนคือทำให้แห้งลงค่ะ Then dessécher, because we have a small amount, sometimes it's not necessary. But if we have a larger amount, we have to. สำหรับปริมาณจริงเท่านี้นะคะน้อยแค่นี้บางครั้งอาจจะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเดซเชนแต่ถ้าเกิดปริมาณเยอะๆมากๆค่ะจำเป็นค่ะ To mix, I do this phrase, but with the spatula to break the flour mass. You may have mass, then you have to do like this in your saucepan. ปาดนะคะคือผักปาดแบบขูดๆหน่อยนะคะด้วยไม้พายนะคะทำวิธีฟาส To know if it's dry enough, it's easy. It shouldn't stick in your saucepan. Then again, we have a small amount. If you stay here on your stove, everything stays hot, it will be dry enough. But if not, you can just turn on the stove, few seconds or more, and it will dry better. จะรู้ได้ไงว่ามันแห้งหรือยังแห้งคือไม่ติดของอ่อนนะแล้วรวมเป็นกองแต่ถ้ารู้สึกว่ามันยังแฉะและใหญ่ก็เปิดไฟนิดนึงแต่เบาๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันแห้งเกินไป And you know that it's ready. You put back in your bowl, and it shouldn't be stuck. If you have a lot in your saucepan, it's because it was not desséché dry enough. And here, okay, we go on the station this time for adding the eggs. ตอนเทจากในชามใหญ่นะคะควรที่จะหล่นลงมาเป็นก้อนเดียวเลยนะคะแล้วก็ส่วนผสมไม่ควรจะติดหม้อเยอะเกินไปนะคะ Here, sometimes we hear that we have to cool down the panade. That's not true. It's better to keep it warm. It's not hot enough to cook your eggs. We just
stir it to let some steam evaporate. Then you will see the steam. When you don't see any more steam, then you can add the first egg. It's for that we didn't beat the eggs. We will add the eggs one by one. Basic level. First time we do like this. สำหรับปัญหานะคะบางทีก็จะบอกว่าต้องคนให้มันเย็นตัวลงก่อนแล้วเติมไข่ไม่งั้นเดี๋ยวไข่สุกไม่จริงค่ะผู้เชฟก็เราจะบอกว่ามันร้อนไม่พออยู่แล้วที่ไข่จะสุกนะคะแค่คนให้ไอน้ำมันระเหยออกไปนะคะแล้วก็ค่อยเติมไข่แต่เติมทีละฟองนะคะแบบไม่ต้องตีไข่เลยค่ะ We turn the bowl, we mix. When the first egg will be combined with the panade, we will have a paste still, so that we call it choux pastry, and we will add the second one, but not now. If you put it now, it's too early, you will have problem. You have to make the paste completely. All the eggs have to be mixed. เติมไข่ฟองแรกลงไปคนก่อนค่ะเอาให้ไข่ซึมเข้าไปในส่วนผสมดีก่อนแล้วถึงจะเติมฟองไข่ไปนะคะ Now it's done. And if I do that by machine, I will use the pedal, same system. ถ้าใช้ Second egg. When I said egg, it's yolk and some egg white. เวลาพูดว่าไข่เนี่ยคือทั้งไข่ขาวและไข่แดงนะคะถ้าใช้เครื่องค่ะก็ให้ใช้หัวตีแบบใบพัดนะคะ Don't take the ball too big. If you take the big ball, it will cool down too much. If you take the small ball, it will be difficult to combine. The medium size. สำหรับชาใช้ชาขนาดกลางพอนะคะเล็กเกินก็คนยากใหญ่เกินอุณหภูมิก็ลงเร็วไปนะคะ When the second egg will be combined, again we will have a paste. We will have the third one. ฟองไข่ฟองที่สองเริ่มเข้ากันดีคือยังไงคือโดรวบเป็นก้อนนะคะแล้วจะเนียนแล้วก็ค่อยเติมฟองไปค่ะ And the last one, we will mix to make liquid, to combine correctly the egg yolk and the egg white. Because after I want to add little by little, and I should add eggs, not egg white or not yolk. I want to add eggs and beat it correctly. Sometimes you don't beat enough. ฟองสุดท้ายค่อยตีไข่ค่ะเหตุผลเพราะว่าฟองสุดท้ายเราอาจจะใช้แค่ครึ่งฟองหรือใช้แค่บางส่วนเราต้องการหมดคือทั้งไข่แดงและไข่ขาวเพราะฉะนั้นสามฟองแรกไม่ต้องตีไข่แต่ฟองสุดท้ายค่อยตีไข่ Here my station is clean, and I can save this choux pastry. It doesn't fall down on the floor. Luckily, I can do what I've done. If accident like this happens to you, sometimes we can, sometimes we cannot. That depends what kind of product. Here the station was sanitized before, and I can do it. สำหรับชูที่มันกระเด็นออกมาถ้าสเตชันสะอาดก็ฝาดกลับลงไป Here again, the third egg is completely combined. I have a paste. Eggs are liquid, sufficient quantity. Don't put too much. If you put too much, it will be too liquid. If it's too liquid, it won't develop correctly. อันนี้สามฟองเสร็จแล้วเหลือยังแน่นเกินนะพอเติมก่อนเติมฟองที่สี่เนี่ยค่อยๆเติมทีละน้อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเหลวเกินไปพอความเหลวเกินไปบีบเสร็จเอาไปอบมันจะไม่ขึ้นแบบที่มันควรจะเป็นนะคะ Choux pastry is maybe one of the most tricky pastry to do. It's for that we do often, basic, intermediate, superior, several times, 4 times in basic. สำหรับชูเพสทรีนะคะมันส่วนประกอบน้อยแต่ไม่ได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เบสิกเรียนประมาณ4 ครั้งแล้วก็ IP ก็เรียนอีก ST ก็เรียนอีกนะคะ Here I add a little bit more eggs, step by step, now little by little. อันนี้เนี่ยค่อนข้างท้าทายเพราะฉะนั้นเวลาเททีละน้อยนะคะเหลวไปแก้ลำบากนะคะเอาไว้ Also the result that we do many times, and sometimes the students they say, oh, too much choux pastry. Yeah, I was in weekday student, not superior student this week. They pipe some choux,
basic students, they have done better. ซึ่ง Then we show again and again and again, and we say again and again and again, no telephone, no bag, fighting, blah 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 blah. Sometimes we not instructor, we are parents. รู้สึกไม่ได้เป็นครูแล้วแต่แบบพ่อแม่แล้วเนี่ยคือเด็กบางคนบ่นว่าแบบเนี่ยเป็น SP วันธรรมดาบ่นว่าทำไมเรียนชูอีกแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบให้มาดีๆปล่อยกันอะไรเงี้ยเชฟบอกว่าพอไปเห็นเขาบีบอะแล้วรู้สึกว่าเด็กเป็นจริงๆสวยกว่าอีกอะ Little bit more egg. ขายค้าเพิ่มไป I was saying we do a lot of shoe pastry. For example, in France or in Singapore, there is a shop called L'Éclair du Génie. They make only shoe pastry, only éclair, like we will see next week, with 40 different flavors. Some are sweet, some are salted, with cheese, foie gras, whatever. สำหรับแป้งชูนะคะจะบอกว่าที่มันมีหลายอันเนี่ยมันจะที่ความสำคัญของมันนะคะคืออย่างที่ต้องเสียอย่างเงี้ยมันจะมีบางร้านหรือแม้กระทั่งเขามีช็อปในโชว์ด้วยชื่อร้านเลคาเดอร์เจนี่อันนี้เนี่ยเป็นขายเฉพาะเอแคลร์เลยแล้วก็มีไส้ประมาณ40ไส้40หน้าไม่เหมือนกันรสมีทั้งหวานและคาวนะคะ Shoe pastry, we do also then in cuisine. The éclair, I said, but they do some shoe to fill with some bechamel sauce, the cheese sauce. We can do different things. We can make, maybe you have seen that in cuisine. We can mix shoe pastry and mashed potato to make some pomme dauphine. There is many different things to do with it. แป้งชูมีประโยชน์คือทำได้หมายความว่าใช้ได้ทั้งของคาวและของหวานของคาวเนี่ยก็จะเอาไปใส่เป็นไส้ผ่าแล้วก็ใส่ไส้เลยก็ว่าไปหรือเอาไปผสมกับมันฝรั่งบดได้จานที่เรียกต่อลง Then ideally when we finish to combine the eggs, it's so that the egg should be room temperature. The choux pastry should be still warm. We do a small amount and you are not so fast, then it might be cold. But ideally it should be warm to have a better result. สำหรับแป้งชูนะคะไข่อุณหภูมิห้องนะคะแล้วก็แป้งพอผสมคนเสร็จก่อนใส่ไข่แล้วเดี๋ยวควรจะยังอุ่นอยู่นะคะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีสุดสวยสุดจากทั้งทีแต่พวกเราอาจจะแบบมันช้านิดนึงอาจจะดี To know if it's ready, you can ask to Chef Tiffany or the chef. We look like this, the way it was done. It shouldn't be liquid, but here I can see that it's still too firm. You have to do a bake like this, a little bit more eggs. Sometimes you don't need everything. Huh? And if you don't need, you don't need. We can save it for egg wash later. If you need more, sometimes it's happens. You take some eggs from someone else, but usually we need a little bit less. สำหรับเนื้อของปูนะคะตอนที่ตักขึ้นมาควรจะหยดลงมาหน่อยแล้วก็ไม่เละเกินไปแต่อันนี้ตักขึ้นมาแล้วรู้สึกมันแน่นไปหน่อยเชฟก็เติมไข่เพิ่มนะคะไข่เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้หมดนะถ้าเนื้อได้ก็หยุดนะคะไม่ต้องเติมหมดค่ะสามารถเก็บไว้ทำโดยใช้เป็นอีกวอชไว้ทาหน้าได้นะคะ Energically, when you almost finish like this, to make it smoother, if you see that it's split, it's not normal. It should be shiny and smooth. And let's check again. I do like this. วิธีเช็คนะคะ Should have the bake like this. And if it's like that, I'm not running. If it's running, it's not good. Here, okay? Ready? ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะซึ่งตอนที่คนอ่ะให้ดูด้วยนะคะขอตอนใกล้ๆจะจบคนแรงนิดนึงเพื่อให้เงาแล้วก็เนียนคือถ้าคนแล้วมันหน้าตาเหมือนแบบส่วนผสมแตกๆเนี่ยแปลว่าทำอะไรสักอย่างอาจจะต้องทำใหม่ Good, so egg wash. Then I start with the chou chantilly, the big one. I need the tip S16. Fill your bag correctly. ตักส่วนผสมใส่หัวบีบอย่างถูกต้องด้วยนะคะใช้หัวบีบอันที่เป็นเบอร์16นะคะบีบชิ้นใหญ่ก่อนนะคะ You will have 12.
but you present only 8. Better to have 8 nice ones than 12 not nice and not feel enough. Better, you have a grade. If you want 12, not 12, you will be grade with 12, not 12. Chef Tiffany, she will grade you like this. Then we have 12 to be sure to have 8 nice ones. ให้ทำ12นะคะให้เลือก8ที่สวยที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นก่อนบีบก็บีบให้เอาบีบให้พอคืออย่าคิดว่าแบบมันไม่พอหรือว่าจะเอาให้มันเรียกว่าอะไรอ่ะใหญ่ให้ดูอ้วนๆไม่ใช่นะคะคือเอาให้ตามไซส์แล้วก็ดูดีอย่างน้อย8 ชิ้น Then to fight, I put my bag straight like this. 2 centimeters above the pepper. I squeeze. I stop to squeeze when it's big enough. And I cut. No tricks. This is important, guys. Like I said, I was in superior level and they still don't know to do that. Here, never mind, we have the crackler, but they didn't have crackler. Then they cannot remove this quick. I will show you what they do. What you shouldn't do is this and this. This I don't know. ไม่เอานะคะตั้งถูกบีบตรงๆค่ะแล้วถูกบีบสูงกับฐาน2 เซนนะคะบีบเสร็จปุ๊บพอได้ขนาดหยุดบีบปล่อยมือนิดนึงก่อนนะคะปล่อยสิ่งที่เรากดอยู่แล้วค่อยหมุนหัวบีบให้ส่วนผสมมันตัดออกมาไปหัวบีบนะคะแบบชิ้นที่2ไม่เอานะคะ I show again. The bag is straight like this. 2 centimeters above. I squeeze. When it's just a little bit bigger than the circle, I stop to squeeze. And I just turn my hand to have something smooth. Again. บีบตรงๆแล้วพอขอบของแป้งที่เราบีบลงไปค่ะมันใหญ่กว่าทรงกลมบนของเทมเพลตนิดนึงนะคะคลายดึงออกเลยค่ะแล้วก็กดหัวบีบให้ทรงๆมันตัดออกจากหัวบีบนะคะ You show to the chef when it's okay, because if it's too small, maybe we can put more like that inside and make it bigger, maybe higher. If it's not nice, we can scrape and do again. ก็อย่าลืมโชว์ให้เชฟดูนะคะก่อนที่จะแปะเผื่อว่ามันเล็กเกินไปหอมเกินจะได้ปรับหัวบีบกับลงไปแล้วบีบเพิ่มหรือถ้าสวยไม่พออาจจะแบบให้ตัดออกแล้วก็บีบ You make 12. ทำเป็น2นะคะ I do only 6. The rest I do the swans, the body of the big swans. It's like the drop that we did last time when we make the forsec. And this time my bag is a bit oblique. I do like this and the tail. บีบเป็นรูปเยอะนะคืออันนี้เชฟทำรูปหกนะคะพวกคุณบีบกลมๆไปเลย12 ชิ้นนะคะ When you finish your 12, you remove the template. Template shouldn't go in the oven. Anyway, you need it. You put your name, your magnets near the oven for baking. อย่าลืมแปะชื่อนะคะแล้วดึงเทมเพลตออกด้วยนะไม่เอาเทมเพลตไปอบนะคะ Next you have the shuket to do. Then the chip is too big. Then you have to empty. หัวบีบใหญ่ไปนะคะนี่สำหรับการบีบชูกัน If possible, but I think that we cut it too big here. If possible, you remove the tip. Be careful, you remember this tip. Don't put your finger in it, otherwise we send you to the hospital. Because we cannot remove your finger ourselves. The doctor will cut everything. ตอนล้างระหว่างหรือว่าตอนที่จับมันระหว่างค่ะเพราะว่าเหมือนถ้านิ้วเราติดเข้าไปข้างในตอนดึงออกไม่สามารถดึงได้เวลาแผลอะไรเกี่ยวเขาแบบเอาไปพาไปโรงพยาบาลเพราะว่าคือเหมือนกับคือแบบหัวบีมันเข้าข้างในถ้าเราดึงออกจะครูดไป Try to set the bag. The bag
if you can save, it's always better, cheaper, save cost in a company. It's not good plastic for the environment if we use too much. Then if you cut here not too big, normally you can put the chip number 6. If you cut too much, maybe not. I try, I check. ตัดรูใหญ่ I ใหญ่ don't มาก think so, but yeah. You see here we cut too much, then I have to use 2 bags. I will charge a good hand, don't worry. You will pay, you will take คือ off บิน the ถ้าตัดหัว salary. ใหญ่มากตั้งแต่แรกจะดึงหัวเก่าออกแล้วก็ใช้หัวอันเล็กใส่ต่อแล้วก็บีบต่อได้นะคะเพื่อความประหยัดนะคะแล้วก็ความรักโลก And then the leftover of the shoe pastry up in the bag. อันนี้คือทำแบบนี้เลยนะคะบีบชูอันนี้เสร็จฐานนี้เสร็จ Like this is to avoid air bubble in the bag. You can do like that to make your bag clean air. And you need a baking tray with the template. ส่วนที่เหลือนะคะใส่ถุงบีบที่ตัดไม่ใหญ่มากแล้วก็เอาหัวบีบอีกอันหนึงใส่แทนลงไปนะคะกดไล่อากาศออกแล้วก็เอาถาดเตรียมไว้อีกถาดหนึงนะคะมาบีบชูแทน When we finish with the template, we make sure they are clean and we give back to the production at the end. สำหรับเทมเพลตใช้เสร็จก็เก็บส่งกับโปรดักชั่นนะคะ When you pipe, you have magnet like that. The paper doesn't move. Easy. เวลาบีบนะคะบีบแม่เหล็กแตะอยู่ด้วยนะคะกระดาษจะได้ไม่ขยับตลอดเวลา For the chouquette, here I am 1 centimeter above the paper and squeeze and stop when it's big enough and here. Again, I show what the superior they do. They do the quick like that. If we egg wash or if we put crackland, never mind. But later, you won't do egg wash and you won't do crackland. There is different method and different piping, like macaron. Then we have to learn in basic to pipe and something smooth. เวลาบีบนะคะหัวบีบเนี่ยห่างจากฐานประมาณ1 เมตรค่ะแล้วพอได้ขนาดที่ต้องการปุ๊บปล่อยมือที่กดอยู่นะคะให้คลายมือนิดนึงแล้วก็ตัดส่วนออกจากหัวบีบซึ่งแบบที่เป็นปลายแหลมแบบนี้ไม่เอานะคะเพราะว่าชิ้นนี้เราไม่ได้มีทางแหลมฝังข้างบนหรือไม่ได้ถ่ายเอ็กวอชเป็นอีกเทคนิคนึง Then we use template because we are not used to do it. When we have more skill, we don't use template. อันนี้ใช้เทมเพลตนะคะเป็นทรงกลมวางว่างเพราะว่าอาจจะแบบก็พวกเราบีบกันครั้งแรกๆเนาะถ้าเกิดแบบทำมาจนคล่องมือแล้วไม่ต้องใช้ก็ได้แบบออกมาได้เลย Then remove the template when you finish. But normally you still have some shoe pastry, depending the size that you pipe the shoe chantilly and chouquette. You see I still have some. And I still have some place here. I will pipe here. Like that you have more chouquette to go off. สำหรับชูแกนนะคะบีบเสร็จแล้วมันก็จะยังเหลือส่วนผสมอยู่นิดนึงเพราะฉะนั้นก็ดึงเทมเพลตออกเสร็จแล้วถ้ามีส่วนผสมเหลือก็บีบลงคอไปค่ะจะได้มีกลับบ้านหมดคืนเลย After I will egg wash. Then egg wash is another method. Here we need egg wash to stick the deep sugar. ซึ่งอันนี้เดี๋ยวฉันจะทาด้วยเอ็กวอชเพื่อที่จะเอาดิบชูการ์ที่น้ำตาลเล็กใหญ่นะคะโรยลงไปจะได้ Egg wash, you have container like this, or you have the leftover of eggs that you can use. สำหรับไข่นะคะเอ็กวอชก็ทำไว้ใส่ชามหรือใช้ไข่ที่เมื่อกี้เหลือจากตอนที่เติมลงไปในแป้งอะไรก็เหลือก็ใช้ต่อได้เลย And
egg wash will be for a bit shyness, but also to avoid that the choux pastry break when we bake. เอ็กวอชนะคะจุดประสงค์คือเพื่อเพิ่มความเงาด้วยส่วนหนึ่งแต่เพื่อคลุมด้านหน้าไม่ให้ชูเพสทรีแตกนะคะก่อนในระหว่างโรย Since about 10 years, we use crackling, like you have for the choux chantilly. But before, we use egg wash or icing sugar. คือครั้งแรกที่มันแตกข้างบนนะคะเพิ่งมีมาเมื่อประมาณ10 ปีให้ทำเองก่อนหน้านี้สมัยก่อนๆนะคะใช้แค่เอ็กวอชหรือไม่ก็โรยแค่น้ำตาลที่ Again, it's for that you will see several times the choux pastry because we will show you different techniques. ซึ่งเดี๋ยวจะได้เห็นค่ะพวกเทคนิคต่างๆวิธีทำทั้งหลายนะคะจากชูเพสทรีเดี๋ยวเราจะติดไว้ When you finish with the egg wash, keep it in your fridge or put everything together back in a container and in the fridge. หลังจากที่ใช้เอ็กวอชเสร็จนะคะเอาเข้าตู้เย็นเลยค่ะหรือรวมกันใส่ในคอนเทนเนอร์แล้วก็เอากลับเข้าตู้เย็น Then here we put some nib sugar. Nib sugar is some big piece of sugar. It looks a little bit like rock salt. ชูการ์บีทนะคะหรือชูการ์เป็นน้ำตาลเป็นอย่างซึ่งหน้าตาจะดูเหมือนเกลือ Normally sugar should have a lot of sugar, the way we do in France. Sometimes the students here, they don't like sugar and they just put a little bit like this. We have to put more. Up, I will come behind you and type at all. When you finish this, you have the magnet, you put your thumb here, like this and like that, to remove some sugar. But you have sugar everywhere, like you can see on the top. And this, your name, in the toilet for baking. ชูแกะนะคะโรยด้วยดิบน้ำตาลดิบเสร็จแล้วโรยเสร็จอย่าลืมว่าถาดต้องแปะให้เหล็กนะคะถึงจะเขย่าออกได้ For the baking, I will explain after. It's been tricky. Let's see after. We have something behind the door. สำหรับชูแกะนะคะเอาเข้าอบนะคะซึ่งวิธีการอบเดี๋ยวเชฟจะอธิบายละเอียดทีหลังนะคะเพื่อมีเวลา You will see two different baking today. We will make the choux chantilly in a deck oven, and hopefully you have time. Chef Tiffany will explain you how it works. If she don't have time today, next week we will do it. And the chouquette we will make in a convectional oven. Is two different methods. อันนี้เดี๋ยวอบชูแกะใน convection oven นะคะคือแบบที่มีไฟพัดส่วนสำหรับชูชองที่เนี่ยอาจจะอบในเอ็กคอมเมนที่เป็นเตาใหญ่ถ้าวันนี้เนี่ยจะมีเวลาอาจจะให้อบและให้อธิบายเลยนะแต่ถ้าไม่มีเวลาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังละเอียดขึ้นคราวหน้าเพราะคราวหน้าก็ยังชู Here, I will do to make you understand because I know choux pastry is a bit tricky. เดี๋ยวมีรีพีทให้ดูด้วยมีวายอีกรอบ In the saucepan, what do we have? ในหม้อค่ะมีอะไรบ้างคะต่อ water, milk, Water, milk, butter, salt, sugar, and we slowly to melt the butter. When the butter is melt like now, then we can speed up the stove, gas or induction. อันนี้ก่อนเทสให้ฟังนะคะฟังดีๆนะคะรอบสุดท้ายคือในหม้อจะมีน้ำนมเนยนะคะเกลือน้ำตาลคือใส่ทุกอย่างยกเว้นแป้งนะเสร็จแล้วตั้งไฟเราให้เนยละลายพอเนยละลายปุ๊บเราค่อยเร่งไฟให้ส่วนผสมมันเดือดนะคะ In a medium bowl, you have the sifted flour. The sift you will wash. Later you need for the chantilly. แป้งใส่ก้อนใส่ชามใส่กลางเอาไว้นะคะสำหรับซีฟเดี๋ยวเอาไปล้างด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวซีฟจะต้องเอาไว้ใช้ตอนที่ทำช็อตที Boiling point is important. If it's just boiling a little bit like here, it's not enough. คำว่าเดือดจริงๆจุดเดือดนะคะแค่ปุดๆแบบนี้ไม่เรียกเดือดนะคะมันจะต้องเดือดทั่วกันทั้งหมด
if it's boiling everywhere, it will be better, and it must be like that. The liquid will absorb, or I should say the flour will absorb more of the liquid. If it's not boiling correctly, it will be too soft. And then when you will add the eggs, maybe 2 eggs, 3 eggs maximum will be enough. Then something is wrong. And we will see because it's not the same color. Then boiling point should be like this. When it's boiling like this, you stay here, it's hot, the saucepan stays hot, turn off the stove, add the flour and make your panade on the stove. เดือดนี่คือต้องเดือดจัดเลยนะคะเดือดจัดจริงๆมีความสำคัญค่ะเพราะว่าถ้าไม่เดือดจัดเนี่ยแป้งมันจะดูของเหลวไปได้แล้วตอนที่เติมไข่คุณอาจจะใช้ไข่แค่2-3 ฟองแล้วเดี๋ยวตรงนั้นนะคะมันจะทำให้เห็นความต่างเลยว่าสีก็ไม่มาฟูก็ไม่ฟูนะคะ Small saucepan, small spatula, easier. หม้อเล็กไม่พายเล็กนะคะ Croiser with the reverse spatula, like that you break the lumps of flour. ฝาเซด้วยไม้พายนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีแป้งรวมตัวกันเสร็จ Did you try to shoot this way with the new flour? No. You have some mise en place for next week? Can you try with the new flour and let me know? If necessary, but sometimes it's not necessary, if necessary, we turn off the stove to make it dry, dessécher. เพื่อที่จะให้มันแห้งลงนะคะถ้าจำเป็นนะคะเปิดไฟกลับขึ้นมาแล้วทำวิธีเด็ดเสร็จ When it's not stuck anymore to the saucepan, it's dry enough, should fold out in a bowl very easily, then it's fine. คือเมื่อแป้งรวมเป็นก้อน Like this, nothing in the saucepan, okay, done. จะสามารถเทได้หล่นทีเดียวเป็นก้อนใหญ่ๆค่ะแป้งส่วนผสมไม่ติดของหม้อเยอะมากนะคะแบบนั้นคือถือว่าใช้ได้นะคะ We stir to let some steam evaporate, not to cool down, just to let the steam evaporate. If you have the steam, it's water inside. It becomes steam, it's evaporating. Then if you let like this and you add the egg too quickly, it's softer. Then better to do that about 30 seconds, enough. ใส่ในชามนะคะแล้วคนนิดนึงค่ะให้ไอ้น้ำมันระเหยออกก่อนที่จะเติมไข่ค่ะเพราะว่าถ้าไอ้น้ำเนี่ยมันจะมีความชื้นมีเยอะเกินไปในโดเราพอเราเติมไข่จะไม่ค่อยดูดไข่เยอะเท่าไหร่นะคะ And then you add the first egg. สักประมาณ30 วิเสร็จแล้วก็เริ่มเติมไข่ฟองแรกไป You make a paste, or you redo the paste because you have a paste panade at the beginning. Now it's separate because the egg, and you redo the paste. Here it's not enough. The egg must be combined correctly before to add the next one. คนให้เข้ากันนะคะก่อนที่จะเติมไข่ฟองถัดไปนะคะทุกครั้งที่เติมไข่จะดูเหมือนส่วนผสมแบบแยกๆคนให้มันเนียนก่อนค่ะ Done. Second one. พอเนียนปุ๊บเราเติมไข่ฟอง When it's combined, we add the next one again. And here will be the third one. พอเข้ากันดีนะคะค่อยเติมฟองถัดไปนะคะ Then we beat the last one เราออก because after we add
little by little, sufficient quantity of eggs, not egg white or not yolk, eggs, then beat correctly. ฟองสุดท้ายนะคะตีไข่ให้เข้ากันค่ะเพราะว่าเราจะเติมทีละนิดใช้คำว่า sufficient ดีก็คือจำนวนที่พอและใช้ทั้งสองไข่นะคะหมายถึงว่าทั้งไข่แดงและไข่ขาวถ้าไม่ตีมันจะมาแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง And if you don't do the panade correctly, maybe when you finish to add the egg, it's already too liquid. And the panade is very important to respect the boiling point. สำหรับพนาดนะคะก่อนที่ต้มของเหลวก่อนจะเติมแป้งนะคะต้องเดือดเต็มที่นะคะเพราะว่าถ้าเกิดไม่เดือดเต็มที่เนี่ยก่อนเติมไข่นะคะอาจจะเติมได้ไม่เต็มที่เช่นกันนะคะ Sugar and salt is flavoring adjunct for the flavor, for the taste. สำหรับเก But ลือ it's also coloring adjunct. สำหรับเกลือและน้ำตาลนะคะเป็น flavoring agent ของเนื้อเนี่ยหมายถึงว่าทำให้มีรสชาติแค่นิดนึงหวานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แล้วก็ทำให้มีสีด้วยค่ะ In cuisine, they won't put sugar. They will put only salt. Then the color of their soup pastry will be different. Or sometimes they put a little bit of sugar. But you know, like in Thai cuisine, sometimes you put sugar to enhance the taste. You don't feel something sweet. There is sugar, but you don't feel it sweet. It's to give a better taste, enhance the taste, because sugar is also an enhancer. Then in French cuisine, it's the same. They put a little bit of sugar to color, but they don't want the taste, the sweetness. It's not so sweet as we do in patisserie. สำหรับคุซีนนะคะบางสูตรก็จะมีใส่แค่เกลือไม่ได้ใส่น้ำตาลเกลือก็ทำให้มีสีเหมือนกันนะคะแต่ซึ่งบางสูตรก็จะมีน้ำตาลนะแต่ไม่ได้เพิ่มความหวานเหมือนสูตรที่เราใช้ในเพสทรีนะคะคือเพื่อให้เป็นตัวเลยนะคะคือปรับให้ดันให้รสอื่นมันเข้มขึ้นอีกนะคะเหมือนเวลาแบบอาหารไทยอะไรเงี้ยก็มีใส่น้ำตาลใส่อะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้สึกว่ามันหวานเนาะแบบมันไปเย็นรสอื่น Sometimes we put only water, sometimes water and milk in a recipe. That depends. In the milk you have sugar, and because there is sugar, the color of the soup pastry, the same recipe with only with milk or with no milk, the color will be different. And depending your baking system, you put milk or only water, milk and water or only water. This is something a bit tricky, but just to say, because some children they ask, we use different way depending the order. สำหรับสูตรนะคะบางสูตรเนี่ยของชูจะมีแค่น้ำหรือมีน้ำกับนมแบบที่เราใช้นะคะซึ่งครั้งนี้นั้นมันขึ้นอยู่กับเตาอบแล้วก็วิธีการอบด้วยนะคะอันนี้บอกไว้ล่วงหน้าไว้ก่อนนะเผื่อไม่เห็นสูตรที่อื่นใช้แต่น้ำก็ไม่ผิดนะคะ Here, to leave the soup pastry like that is not very good. Huh? It will become dry and won't develop correctly. I have the mise en place. I will talk about it later. Here is because I keep it for you for the photo, but I still have something to show you. And you will take the photo later. สำหรับการเก็บชูค่ะไม่ควรที่จะมาผืนลงแบบนี้หน้าไปแต่อันนี้ทิ้งเอาไว้เพื่อให้พวกเราได้ถ่ายรูปตอนสุดท้ายเพื่อใช้บางทีของที่สำหรับไว้แล้ว The soup pastry you can buy and keep it freezer for a few days. It is en place. สำหรับชูเพสทรีนะคะสามารถทำดีไว้อย่างเงี้ยเข้าช่องแข็งไว้ได้นะคะประมาณแบบ2-3 วันทำไว้ล่วงหน้า You can also bake and keep it freezer also in mise en place. And when you need, like this week we have done the mise en place. We defreeze and we dry 2 minutes at 150 degrees to make it dry because in the freezer we have humidity. อย่างเช่นอย่างปีนี้เราก็ทำในช่องปลายเอาไว้สำหรับชูใช่ไหมคะแล้วก็เอาไปเก็บในช่องแข็งคืออบแล้วด้วยนะเก็บในช่องแข็งแล้วก่อนที่เรามาใช้ก็เอาเข้าเตาอบประมาณ150 องศา2-3 นาทีเพื่อให้มันแห้งลงเพราะว่าทุกครั้งที่เราเก็บของเข้าไปในตู้แช่แข็งเนี่ยมันจะมีความชื้นของตู้เย็น
And we check like this to see. Here you see I see a lump of flour that I remove. You look like this, you show to shape in practical. It shouldn't be liquid. พอตักขึ้นมานะคะส่วนผสมคุณจะหยดลงในฝาแบบช้าๆนะคะเอาให้เชฟในห้องทานที่เขาดูนะคะว่าพอ Leftover of egg you can use as an egg wash. If you don't have, we should have some egg wash. I will have some leftover from the demo that we will give you in your basket. สำหรับegg wash นะคะก็ลองเช็คดูในบาสเกตว่ามีไหมถ้ากรณีที่ไข่เราเลือกถ้าไข่เหลือชามก็ใช้ต่อได้เลยเอามาเป็นegg wash. Then I will redo some chouquette. The chouquette as well. I bake directly, but in France they have chouquette always in stock in the freezer. When they don't have any more in a shop, we bake more like that. They are fresh. สำหรับชุดแกะนะคะ Better test. อย่างที่ฝรั่งเศสเนี่ยจะขายแบบทั่วไปมากๆเพราะฉะนั้นส่วนมากเขาจะมีบีบใส่ในถาดเป็นมี2 ฝาไว้เข้าช่องแข็งพอในหน้าช็อตเริ่มจะหมดก็ดึงออกมาเอาอบเลยจะได้สด I don't need template when we are used. No template. จะเห็นว่าเชียวเป็นเครื่องจักรแล้วก็บีบได้เลยก็เอาเองมาเองนะ No quick. Quick, stop, turn. Quick, stop, turn. Something smooth. You can ask Chef Tiffany, she can show. เอาให้เป็นกลมๆนะคะแล้วก็ไม่มีปลายแหลมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพอบีบเสร็จปุ๊บหยุดบีบแล้วก็หมุนถูกบีบด้วยนะคะ Here on this tray, I will do the swans head, traditional one. Big one is like a question mark, like this. อันนี้คือหัวของผมไม่ใช่หัวค่ะ We don't open if it's not enough. If it's not enough, it will collapse. Then, if it's a little bit wrong, I can open and rotate. But here I don't have power, you see, I don't open. I have to do that carefully. คือถ้าเกิดยังไม่มีสีเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะยังเกิดแต่พอมันเริ่มเป็นสีน้ำตาลรู้สึกว่าขนมมีผิวมีเปลือกค่อยเปิดได้แล้วหมุนถาดนะคะแต่ทำอย่างรวดเร็วนะคะ Rotate, 2 more minutes. หมุนถาดค่ะแล้วเพิ่มอีกสักประมาณ2 นาที For the petit four, on your board is number 1, milliardise en petit four. We have this petit four sec, petit four moelleux, dry petit four, soft petit four. Now we see the petit four frais, or choux pastry petit four. And we do smaller, the same way, but smaller. สำหรับคำสั่งนะคะเบอร์ 1นะคะที่มีอาร์ติสนะคะคือเบอร์ที่ถูกคือที่เราเห็นแล้วค่ะคราวที่แล้วเราเรียนไปเบอร์ที่ถูกเซ็กแบบแห้งใช่ไหมคะเบอร์ที่ถูกเราขนมชิ้นเล็กๆที่ควรที่เขาเบอร์ที่ถูกเฟรมนะคะของมันเนี่ยก็คือขนมเราเนี่ยเชฟก็เลยทำชิ้นที่มันเล็กลงให้เหมาะกับคำว่ามีอาร์ติสนะคะภาษาอังกฤษคือ nature นะคะ Medium to nature. We will put the bake. The bake we can use the almond, the stick like this. อันนี้คือปากมันนะคะบีบนะคะใช้เป็นอัลมอนด์แบบแท่ง Then for the petit four, we break the almond stick into smaller. สำหรับไซส์คือดีฟูไซส์ที่เป็นไซส์เล็กอะชิ้นเล็กๆนะคะก็หักอัลมอนด์มาที่เป็นปากนะคะครึ่ง Then
you can make just like this, like that. Still not less, otherwise they will collapse. Or some chefs that make more because they like when it's caramelized. That they want what you like. Personally, I like this. สำหรับชูเกตนะคะจะทำอบประมาณสีเท่านี้ก็ได้ค่ะแต่บางเชฟบางท่านชอบสีเข้มกว่านี้ค่ะจะได้จริงๆกับคาราเมลเลยเนาะ For the petit four, chou chantilly and swap, I will show how to fight the body. สำหรับตัวโปรตีนฟูของผงนะคะเดี๋ยวฉันจะโชว์วิธีบีบให้ดูว่าตัวมันควรจะเป็นแค่ไหน I could use star tip. We don't have small star tip. Then I do same system like this. For the petit four body. หัวบีบแฉกๆก็ได้นะคะเพื่อบีบตัวของผงแต่อันนี้บีบไซส์เล็กลงเพราะว่าจะทำไซส์เป็นฟู And for the petit four chou chantilly, same as the chouquet. We could put crackler. On the mise en place, we don't have crackler, but we will put egg wash or icing sugar. เป็นเล็กๆเนี่ยค่ะที่บีบเหมือนตัวชูแกะคือชูช็อกโกแลตไซส์เบอร์ฟูคือไซส์พอดีของมันจะดี Sometimes also before we take a fork like this, if we don't use the star tip, and we do like that. ใช้ It's เข้า sometimes they put in the oven a bit better to avoid that the choux pastry when it develops in the oven, it don't break. กดด้านบนคือมันคือถึงแบบเราใช้เตาอบอะไรด้วยคือถ้าเกิดใช้เตาอบใบพัดบางทีหน้าแตกเพราะว่าลมมาจากฝั่งเดียวความร้อนมาจากฝั่งเดียวก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่ใช้ครอบจุกเอวอชแล้วก็กดข้างบน Okay. Come to take a photo, the delegate. Put เดี๋ยว over ออก there. มาเป็นเกล็ดออกมา You have the name tag, the chouquet as well. Chouquet I present and you take for testing. You're lucky if you want to. You can have two because I have a lot and you are only 14. ชุดแกะ Keep some for Chef Anne, she like it. ก็คือพวกเราโชคดีมากค่ะที่มีคนน้อยที่คนก็ถ้าเป็นอันไม่พอกินอีกอันได้แต่เหลือมาให้ฉันแอบเลย When it's warm like this, sometimes in some shop they will make in the shop. Smell good. Customer, they will smell. Or people around, they will smell. They will go to buy it. Let's go to this one. This is good. It's so good. ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวชิมเลยค่ะเพราะว่ามันอุ่นๆอยู่จะได้อร่อย And you take this. This is after before baking. Like that you remember the fighting. ใครกินได้ด้วยไหม นี่จะต้องนี่อาจจะต้องเรียนรู้ไปก่อนเยอะๆมากมาย Ah, the sugar. If they finish, give them for testing because last time I forgot and they forgot and they were shy. เสร็จแล้ว If you want, you can try,
ดูมองไว้ทำไงวะก็เจ๋งนี่เลยดิมันเป็นใช่ไม่ตกหรอกมันดีเดี๋ยวเนี่ยเราเชื่อเราเชื่อเขาเชื่อว่าเขาตั้งใจแล้วค่ะแต่มันได้แค่นี้หรือเขาเปิดหนังสือชิม Here I have type, I know this demo is not so busy. I will do some sugar walk. You will see that in superior level, but just to stop a little bit on it, and because we have spots. มีเวลาด้วยค่ะแล้วด้วยที่วันนี้เราทำผมนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะโชว์ทำน้ำตาลเล็กๆน้อยๆให้ดูซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนก่อนที่อยู่สุดที่เรียน You don't have the recipe, then you will have to write it. It's an extra recipe. อันนี้ไม่ได้มีสูตรนะคะ Is it good? อร่อยนะคะอร่อยจนลืมเชฟเลยนะ Good? Yes? And you see in some shops they make more business like that. They will bake and sell, smell good. Sometimes they even have some product to make you believe that they bake it. In fact, it's just a spray. It's croissant spray, sugar spray. ซึ่งจะบอกว่าในบางร้านนะคะเขาก็จะอบมาเรื่อยๆเพื่อแบบเหมือนเอากลิ่นให้ลูกค้าซึ่งแบบเหมือนกลิ่นมาปุ๊บก็รู้ว่าคืออันนี้หอมปุ๊บเดินมาตรงนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆบางช็อปอาจจะใช้เบรดได้บ้าง But in some company, when they see that it's almost finished, then they will give me some, by second way. And we freeze whenever we want. You can even keep few days in a freezer. สำหรับอันนี้ค่ะสามารถบีบแล้วก็เข้าช่องได้พอที่หอมกดแล้วแล้วก็รีบเอาไปอบมาเข้าในช็อปส่งอีกรอบค่ะ The sugar here, I will make a pool for the swab. ซึ่งเชฟจะทำเป็นบ่อคล้ายๆแหล่งน้ำให้หกกระดกรอวางไว้บน 300 grams of water, 300 grams of sugar, sorry, 300 grams of water, 300 grams of glucose, 1 kilo of sugar. 300 1 กิโลเดี๋ยวเขียนได้ เราเขียนได้เลยจะหยิบสองแล้วนะทีละหนึ่ง I make a pool. This is what we call pour sugar. Pour sugar means we will pour it in a shape. If you want to make some shape, here I want the pool. Then I will pour it on the foil. ซึ่งวันนี้ฉันจะทำเป็นแอ่งน้ำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำส่งอะไรนะคะก็เลยเอาน้ำตาลมาเทลงใน You know sugar work in Thailand. You go on the market. There is some guys. They make some lollipop. They have some sugar, different color. They will make some lollipop, elephant, monkey, parrot. ฉันพูดถึงน้ำตาลที่ทำตามวัดที่มันเสียบไม้อะ There is different technique for the sugar. This is pour. What they do is pull because they pull the sugar. And earlier I said for the swirl, we blow the sugar to put some air, like when we make a glass. But the glass you cannot touch it. The sugar we can touch or we use gloves if we have something in. ส่งรอบเราก็ฟังเชฟด้วยเชฟบอกว่าคืออย่างตามงานวัดที่อย่างของไทยเขาเอาน้ำตาลมาดูแต่เทคนิคเนี้ยที่เชฟกำลังจะทำให้ดูคือเป็นการเทแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เชฟบอกว่าเอาน้ำตาลมาทำเป็นรูปโป่งมาอันนั้นคือเป่าด้วยเครื่องบิดลมเป่าลงไปในน้ำตาลร้อนเพื่อให้มันจับส่งได้นะคะ This you can. ลบก่อนเลยบนที่นี่ Those
head of the swan, I will make 160. หัวนะคะเดี๋ยวฉันจะเอาไปอบที่160ค่ะ Foot open. เอาบ้านเลยเหรอ Good. The foot is this one. Between the steam will go out of the oven. Otherwise, if I keep the steam inside, the choux pastry will break. ติดอ่ะ And I will start with 8 minutes. ใช่ And let's see. คือเปิดดูนะคะคืออะไรให้ไอน้ำมันออกจากเตานะคะจะอบได้นะพอมันชิม The sour, I took it on 55 or 60 degrees. สำหรับน้ำเชื่อมต้มนะประมาณ155มา60 In cinema, they use this kind of thing as well. The window, like this, in cinema, when the actor goes through the window, is not glass. It's not a real window. It's sugar. เคยดูหนังเนี่ย It's sweeter. ที่แบบ Not so painful. นักดูอ่ะเขาแบบวิ่งทะลุกระจกอ่ะมันไม่ใช่กระจกจริงมันทำจากแบบน้ำตาลเอามาตาลเขาแบบวิ่งผ่าน If you go through a window, it's very sharp. You might cut yourself. Sugar will break the cell, but they put more glucose. Will break the cell. You will believe that it's wow. How you do that? Sugar. It's sharp. You can cut yourself as well, but not so much as the window. คือในหนังเวลาเขาใช้เป็นแบบให้สตาร์ทวิ่งผ่านมันไม่ได้วิ่งผ่านกระจกจริงนะคือก็วิ่งผ่านน้ำตาลนี่แหละแต่เรโชคือเขาใส่โมโหเยอะหน่อยเพื่อให้วิ่งแล้วไม่แตกไม่บาดคืออาจจะโดนบาดบ้างแต่ก็คือมันก็บาดได้เหมือนกันนะน้ำตาลนี้เพราะว่าด้วยความที่มันถูกต้มอุณหภูมิค่อนข้างสูงก็บาดเราเหมือนกันเพราะมันแข็งแต่มันก็จะไม่บาดกับเอฟเฟกต์เดียวกับกระจกนะ กูโคต And the sour, we have to cook it faster as possible. To be, if you cook it too slowly, it will become yellow. Here I don't want yellow. If I do a window, I don't want yellow. Then to avoid yellow color, we have to cook maximum on 19 on this induction. ตอนเวลาต้มน้ำตาลนะคะวิธีต้มก็มีผลนะคือหลังจากที่น้ำตาลและกลูโคสมันละลายเข้ากับน้ำแล้วอะให้ใส่ให้ยกไปตั้งแบบอินดักชันให้ความเร็วความร้อนสูงที่สุดเลยเพื่อให้น้ำตาลถึงอุณหภูมิอย่างรวดเร็วเพราะว่า Lucky that เพราะว่าถ้าเคี่ยวนานน้ำตาลจะเปลี่ยนสีใช่ไหมคะมันเปลี่ยนเป็นสีคาราเมลเพราะว่าอันนี้ไม่ต้องการสีออกเหลืองต้องการสีอยู่ในไฟ You have a question? ที่หลังเลยนะคะ กูโคต is same แบบแซอินไทย What? กูโคตมันคือแบบแซของไทยไหมคะ หรือว่า เช่น What is the glucose? You want to test that? The glucose? ให้เอาดูไหมคะดูไหมคะ มันคือ You want to test? You can do it. อยากชิมนะให้ช้อน It's a sour part. It's from the corn most of the time. You take a little bit. It's sticky. Then look at me. แบบแซ You can do this นะคะ like that. Don't take too much. You turn and you taste. Okay? And after we give back the spoon. ช้อนแตะแล้วก็ม้วนๆเอานะคะ เอามันเหมือน You see here in this sugar, I don't know what. I try, I will redo in case it looks like something dirty. Maybe the glucose or water. It's not transparent, you see. It starts to become yellow. It's only 140. Maybe it's not cooked enough. จริงๆแล้วมันแค่140เองอะสีก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะแต่เดี๋ยวลอง It should become breakable. If not, I have to redo. And I have to wait that it cool down. เดี๋ยวต้องรอให้สีมันเย็นตัวลงมาดูสิว่าโดยที่ไม่คนจะบีบได้หยดอ๋อที่เขาทำไอ้นี่ป่ะออกไปทอด Here is to remove because I see a lot of air bubbles. ไปได้ก็เลยใส่ลงหน้าตอนนี้เป็นขาไล่ออกนะ Then the color is okay, but I don't know if it's hard enough. If it's undercooked, it will be soft.
เก็บของด้วย He has to be cooked enough to be breakable. Here I thought that I have to wait. เดี๋ยวรอก่อนเพราะว่าด้วยความที่น้ำตาลต้มไม่ถึงอุณหภูมิที่เรามีฉันตั้งใจจะต้มนะคะตอนนาทีมาแล้วก็เลยรอไปอีก When the syrup, we will see that later in the term, is recrystallized. It's different things. The water may be dirty, the saucepan may be dirty, sugar might be dirty, or glucose might be dirty, or thermometer. Yeah, I don't know. Then let's see. มันไม่หวานนะเดี๋ยวลองดูว่าบางทีความสกปรกที่ทำให้น้ำตาลเริ่มมาตกผลึกเนี่ยมันอาจจะเกิดจากได้หลายที่นะคะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหม้อน้ำกลูโคสหรือแม้กระทั่งเทอร์โมมิเตอร์ Then next time is cooling down, and I will redo later if I have to. เดี๋ยวระหว่างรอให้มันเย็นตัวลงเราจะค่อยมาเช็คดูนะคะว่าจะต้องทำใหม่ไหม On your workflow, you have the chantilly, you have the whipping cream to scale in a bowl like this and keep in your switch. Like that the cream is cold and the bowl is cold. You will be better. อย่าลืมนะคะวิปครีมต้องชั่งนะคะวิปครีมเนี่ยชั่งใส่ในชามโฟมกลมนี้แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไปทั้งชามเลยนะคะ What is it, the whipping cream? Oh my gosh, that's too much question. We don't have time to do the homework. What page? หน้าอะไรคะ What page whipping cream in your annex? นายทีเด็กนะ All that is for your information. You don't need to know everything for your written exam, but better to read. I will explain. No time to do your homework. Too late. ควรที่จะอ่านมาก่อนด้วยนะหน้านั้นนะคะ Whipping cream is from the milk. It's dairy whipping cream. There is some cream and dairy for the people who don't want to eat something from the animal. สำหรับวิปปิ้งครีมนะจะเป็นไขมันที่ทำจากหนังนมนะคะ We have to use more than 30% of fat. Here this one is 35.1. If you have only 10, 12, 18 that you can find in supermarket, that's for cuisine or to make ganache. You cannot make this, the whipped cream or the chantilly that we do today. It won't become firm enough. It will stay liquid. There is not enough fat. สำหรับครีมที่เป็นวิปปิ้งครีมอันนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นของเดรี่แต่มันจะมีครีมบางประเภทที่เป็นนอนเดรี่นะคะสำหรับคนที่แบบไม่ทานครีมทานจากฟันซึ่งทางนี้ทางนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของไขมันในครีมสำคัญมากนะคะจะตีให้ขึ้นไขมันในครีมต้องเกิน 30% ค่ะซึ่งที่เราใช้ที่โรงเรียนนะคะคือกล่องนี้ 35.1 นะคะ Can you keep that in the storage? อันนี้เก็บในห้องสโตร์ได้ไหมคะ This is UHT. If it's sterilized, then when it's closed, you can keep in your storage. When it's open, you have to keep in a chiller. You cannot freeze. ถ้าเป็นแบบ UHT นะคะสามารถเก็บใน storage ถ้าเปิดปุ๊บเข้าตู้เย็นฟรีซไม่ได้นะคะ If you don't have enough place in your chiller, you can keep some in the storage. No problem. They say you can wait. And when you need to do that, you put it chiller. And when it's open, you keep it chiller as well. ซึ่งถ้าเป็นประเภทครีมแบบ UHT ค่ะสามารถเก็บในห้องสโตร์ได้นะคะพอเปิดปุ๊บก็ค่อยเข้าตู้เย็นหรือถ้าต้องการที่จะเอามาตีก็เอากล่องไปเข้าตู้เย็นค่ะ Then whipping cream, cream liquid in French, number 9. ที่พูดถึงสับเบอร์9อยู่นะคะแพนฟิเคสนะคะ Or sometimes in some books you will see crème fleurette, number 9 as well, under. เบอร์9เหมือนกันนะคะใช่เบอร์9 Sometimes in English they call liquid cream. Normally it should be whipping cream, whipping in. สำหรับคำภาษาอังกฤษนะใช้วิปปิ้งนะคะครีมแต่เป็นครีมของเหลวนะคะ We will have to fouetter because in French the whipped cream
ed at the end, whipped cream. It's crème fouettée, number 8. Fouettée, number 7 is the verb, to whisk, to whip. Crème fouettée, whipped cream. เบอร์7นะคะคือ verb นะคะคือการตีค่ะคือเบอร์8นะคะแผ่นหัวเจคือ whip cream whip แบบที่ตีขึ้นแล้วค่ะ And the chantilly, what we do today, is a whip cream, little bit further, and we whip with a little bit more. We add a little bit of vanilla and sifted icing sugar. สำหรับครีมช็อกที่ของเราวันนี้นะคะเป็นครีมที่ตีให้แน่นเป็นวิปครีมที่ใส่วานิลลาและน้ำตาลเลยเรียกว่าช็อกที่นะคะ You can also put some coloring when we use for decoration. This you can use dairy product. In French patisserie at the Cordon Bleu we use this. In some company they will use undairy product because like that they can keep room temperature. You know the cream they will put also on the drink, some drink that you buy, cappuccino or whatever, they use this. สำหรับพวก Undairy normally, cheaper. หน้าขนมหรือว่าบางแบรนด์นะหน้าขนมบางอันที่ต้องมีวิปครีมเขาใช้แบบมาแบรี่เพราะว่ามันจะได้อยู่ในอุณหภูมิของได้นานๆเนาะมันจะแบบไม่เหมือนอันนี้ที่แบบแป๊บเดียวก็ละลายหรือแม้กระทั่งเครื่องดื่มบางตัวที่มีเป็นครีมบางที่เขาก็ใช้เป็นมาแบรี่เพราะว่าก็ถูกกว่าด้วยแล้วก็ไม่ละลายเร็ว The air is hard enough, still warm but hard enough. I will give that to Anne. She will cut. She will make sure that we don't see the foil anymore. After on the edge like that, we push or we cut very sharp. We should keep the foil under. It will be easy to manipulate. We could put that on baking paper or on silicone, silfat, this superior level. น้ำตาลเย็นตัวแบบแข็งตัวแล้วแต่ว่ายังอุ่นอยู่ซึ่งเดี๋ยวฉันจะให้คุณแอนเอาฟอยล์ออกเฉพาะจุดตรงขอบนะ If you look, ยังแปะฟอยล์อยู่เพราะว่าจะได้ยกนะคือถ้าอยู่ทุกทีอาจจะให้เทลงบนเบกกิ้งเพเปอร์หรือว่าตัวเป็นแผ่นซิลิโคนเพื่อให้ดึงออกมาได้เป็นแผ่น if you look in the corridor, the photo that we have of superior students, when you go in cuisine, c'est la pâte. It means when you, before to arrive dans Pontier, you have the bathroom on your right side, you have the cuisine, and the production is here. On this corridor, to go to Pelafat, there is some photo. On this photo, the superior students, they have a sugar stand with this kind of sugar and other sugar. But this one, that's right. ถ้าอยากเห็นนักเรียนผลงานนักเรียนมันจะมีรูปถ่ายอยู่ของทุกเทอมค่ะเวลาเดินไปห้อง practical ใช่ไหมคะมันจะมี4แยกอยู่ถ้าลงไปใน practical เราใช่ไหมคะเลี้ยวขวาไปห้องน้ำใช่ไหมเลี้ยวซ้ายไปห้อง practical ที่เราผ่านของผู้หญิงให้สังเกตกับแผนที่อยู่เลี้ยวซ้ายปุ๊บมองซ้ายมันจะมีรูปของสิ่งเก่าของเทอมที่แล้วถือพวกโชว์โชว์พีของตัวเองที่ทำเองแล้วก็พรีเซนต์เพลงอยู่บนนั้นลองถ้าอย่างไรก็ลองดูแต่ในสุดท้ายก็เรียนที่นี่แล้วสุดท้ายบอกสอบ The sugar sweet, when it's frozen in mise en place like this, we leave this. Take 10 minutes. A bit more if it's big one, like chou chantilly. We leave this first for baking. เดี๋ยวรอให้มันคลายเย็นนิดนึงอันนี้ไปแช่แข็งมาแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปอบ And let's, yes. How long can we the whipping cream after we open the chiller? How long? When it's open, where is the whipping cream? Good question. You have good eyes? You read? It's on the packaging somewhere. You have the possibility to read in French, in Chinese, in many languages from Telegram. คือ You tell us this? วันของอายุแปด Normally, something like that, they write it on, I would say 2-3 days.
4 days. How many days we keep at the commander when it's open the clinic? We don't have system. We don't know. We should. Normally when you open something you should know. You should put a sticker to write open on or use before this date. If you decide that it's 3 days, then you should know when you have to use it. Because if you have an inspection from some office, they will ask you when it was open this one. I don't know. Go away. ซึ่งเขาจะบอกว่าแต่ละที่เขาก็จะมีมาตรการเขียนไว้ว่าเปิดวันที่เท่าไหร่พูดเป็นวันนะคะเขาบอกว่าอันนี้คือไม่ได้เอาเลยก็เนี่ยค่ะเชิญคุณอธิบายก่อนว่าจะรู้พูดต่อเมื่อกี้เลยค่ะว่าแต่ละที่เขาจะมีมาตรการของเขาว่าเปิดวันที่เท่าไหร่แล้วใช้หลังจากนั้นได้กี่วันอย่างสมมติว่าอย่างที่เนี่ยสมมตินะคะที่ You show me here in English. I will French. ที่สุดเลยจะบอกว่าอย่างบางที่เขากำหนดไว้4 วันนั่นคือแปลว่าถ้ากำหนดไว้4 วันเปิดวันไหนก็เขียนไว้นับจากนั้น4 วันแล้วก็ดีนะคะอย่างบางที่เขียนกำหนดไว้ว่า4 วันเขาเขียนวันไว้เลยว่าให้ใช้ก่อนวันไหนนับเดือนให้เลยแล้วก็เขียนนะคะ Then store. After opening store between 4 Celsius degrees or 8 Celsius degrees. After opening, refrigerate it, then in chiller, and use quickly. They don't advise. I would say 3-4 days. If you keep it long, you can boil it for some ganache, for example. But if you make some mousse or some whipped cream for mousse or chantilly, then try to take it just open or 1 day open, fresh as possible. But if you keep it few days, still okay, but better to boil it for some recipes. คือนี้ค่ะปกติแล้ว You can take the photo later, the shaker. อันนี้ใครอยากถ่ายรูปก็ถ่ายได้นะคะซึ่งปกติอย่างที่โรงเรียนเนี่ยค่ะถ้าเปิดถ้าสมมติเป็นครีมที่ไม่ต้องเอาไปผ่านความร้อนคือเอามาตีเพื่อทานสดหรือผสมเป็นมูสหรืออะไรก็ตามจะใช้แบบกล่องที่ยังไม่เปิดแต่ถ้าเกิดมันเปิดแล้วรู้สึกว่ายังไม่ได้ใช้แล้วจะเอาไปใช้แบบยังไม่หมดอายุคือให้เอาไปทำการอาหารคือต้องเอาไปต้มเอาไปผ่านความร้อนเอาไปอะไรก็ตามมา Then the chantilly, we said we scale the whipping cream in this bowl will be easier because the shape, and we want to keep the fat cold. If the fat will become thick, then we use ice in this big flat bowl, only ice. No water, otherwise the water go everywhere, maybe in the cream, and we will whisk. ที่บอกว่าให้ช่างวิปครีมนะคะช่างในชามกดโกรธอันนี้นะคะเพื่อเอาไว้ตีเพื่อง่ายต่อการตีนะคะช่างเสร็จแล้วเอาชามแช่เข้าไปในตู้เย็นนะคะแล้วก่อนที่จะตีให้ไปเตรียมชามรองน้ำแข็งมาใส่แต่น้ำแข็งไม่ต้องใส่น้ำนะคะแล้วก็เอาชามที่มีวิปครีมวางข้างบนก่อนตีนะคะ Why this bowl? Because the shape. If you use something like this, it's possible, but it's more tricky. ชามก้นกลมตีกว่าขึ้นมาง่ายกว่านะคะแต่ว่าถ้าเป็นชามที่เป็นก้นเหลี่ยมก็ตีได้ไม่มีปัญหาขึ้นแต่จะยากกว่า To be strong, easy, you will see it's a bit tricky. You put your white towel, you put the ball is flat, and it's like this. And you will whisk, and when I whisk, I am on my bicycle, and I should say my French bicycle. จักรยานฝรั่งเศสคือสิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมคือผ้ารองข้างใต้ชามใส่น้ำแข็งแล้วก็ชามก้นโกงของเราเทิร์นไปข้างบนคือวางไว้บนชามรองแข็งแล้วเอียงชามนะคะแล้วค่อยเริ่มปั่นจักรยาน Some students, their bicycle is not as bad. Me, when I want to go front, I will do like this. Yes? If I want to go backwards, I will do like that. Normally bicycle is international system. But in Thailand, I see some students, they... I don't know. Not only students. อันนั้นจักรยานพิเศษแน่นอนเชฟบอกว่าคือถ้าอยากจะปั่นข้างหน้าก็ bicycle. I didn't do เพื่อออกจากตัวคือบนแขนออกไปจากตัว What should ตัวข้างหน้า
Then we will go like this. To put some air, slack, slack, slack at the beginning. Small circle. Strong on your body. Your feet flat. You're not like this.คือตรงๆนะคะ If it's too high, you may like. It's lower, easier. If your left hand, do what you can. I don't know left hand, but same system. Tac, tac, tac. Go front as well. With left hand. มีใครถนัดซ้ายไหมคะ Left hand then like this. And bicycle, same system. Clack, clack, clack. You go front. Then I start. Small circle at the beginning. Clack, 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 clack. Is to create air bubbles to have more volume. More you have air bubbles, more you do that well, they will be bigger. And you will have more volume. You see if I stop, you have air bubble. And after they will stay inside. ซึ่งอย่างที่บอกอะเริ่มปั่นจักรยานก็เริ่มเบาๆค่อยๆเป็นการเติมอากาศเข้าไปในครีมนะคะซึ่งมันจะทำให้เริ่มมีฟองอากาศ Small circles. If you make big circles, it's not helpful. It's a small volume, small amount, small circles. Clack, clack, clack. Go straight. ปุ่นค่ะตีอันนี้ความเร็วก็ยังไม่ต้องเร็วเต็มที่คือเอาให้คอนโทรลช้าๆเติมอากาศเข้าไปนะคะปัดไปข้างหน้า I'm not like this. I use my thumb. My thumb is important finger. I use energy. Here is tiring to do that. I come here, not here. Here will be easier. เพื่อให้คอนโทรลง่ายค่ะมือเวลาจับด้ามจับมาใกล้ๆค่ะแล้วคือความหลบนะคะเพราะถ้าหงายเนี่ยนิ้วโป้งอ่ะมันจะไม่สัมผัสโดนด้ามซึ่งจริงๆแล้วแหละที่ใช้ตีในการควบคุมเนี่ยมาจากนิ้วโป้ง Don't forget that when you look at me, you are in the other way. Then I am like this, and I go front, French bicycle. เห็นไหมบอกแล้วว่าหมุนออกไปข้างนอกค่ะ Yeah? คือตอนนี้หันเข้าหาเชฟเนี่ยก็จะทุกคนจะว่าทำใช่ปะ And then you will become flexible here. To turn like this, or like that, later. You can train. There's nothing to worry. And then it will become thicker and thicker. What happens if it's too thick? If I overweight, what happens? ถ้าตีเยอะเกินไปเกิดอะไรขึ้นคะโอเวอร์วิสเกิดอะไรขึ้นคะเป็นนานก็เป็น Beginning, I will have whipped cream with different stage. This we will learn later, depending what we do with the whipped cream. Later, I will have the chantilly with firm enough to pipe, to make a rosace, number 10, to decorate the shoe. And after that, if it's over firm, you say it's separate. What means it's separate? แยกกันแยกยังไงคะแยกอะไรคะ The fat will separate from the water. How do we call the fat? เรียกไขมันที่แยกออกมาว่าเป็นไขมันกับน้ำใช่ไหมคะมันคืออะไรคะบอกไปไหมคะ The butter. How do we make butter? We take the milk. We take the cream on top of the milk. With this cream, we will make whipping cream first. We can make sour cream or creme fraiche with another method. Or we make the butter. We take the cream, we put in a machine to churn. And the fat will separate from the water. In the fat, in the butter, you still have water, but much more less. And if you over whisk, you will have butter. You don't want butter, you want chantilly. สำหรับการตีของจีนนะคะตีเป็นครีมคือตีไปเรื่อยๆถ้าตีเราแตกมันจะได้แยกชั้นอย่างที่บอกนะคะมันคือแยกชั้นแยกอะไรกับอะไรคือจะได้เนยกับตัวนะคือตัวเนยเนี่ยก็ยังมีส่วนที่เป็นของเหลวนะคะยังมีความเป็นนมอยู่แต่ก็จะน้อยลงนะคะซึ่งนั่นคือการผลิตกับการผลิตตรงกดคือเวลาได้ของเหลวมาปุ๊บเอาไปทานก่อนพอมันแยกชั้นข้างบนเป็นครีมที่ได้เนี่ยเอามาทำเป็นครีมสดนะคะหรือเอาไปทำเป็นแครกแฟรชก็คือครีมสดที่จะเป็นวิธี
รือซาวครีมแบบนั้นนะคะคือเป็นอีกกรรมวิธีหนึ่งแล้วก็ครีมเนี่ยครีมสดจะเอาไปทำเป็นเนยอีกรอบนึงนะ Here, you see, liquid if I do that, but if I do that, that's the first stage of whipped cream. It makes some mousse that we will see later. But you cannot pipe and this cannot decorate it, okay? Then you continue. เริ่มจะขึ้นเป็นครีมวิปครีมนะคะแต่อันนี้เนี่ยถ้าจะเอามาบีบเหลวเกินไปแน่นอนแต่ถ้าจะเอาไปผสมทำมูสจะคือได้อยู่นะ When it starts to be firm, you fire it, and there is enough air inside. You can turn the other way. You turn in the bowl. It's not that we use this bowl because it's very easy to turn in the bowl. You just follow the shape in one way or the other way. Just make circle. Don't make something like this or square or whatever. You just follow the shape. Funny, huh? But you will see. Takes weeks, months, years to understand the price. ใช่ไหมคะตอนนี้พูดเราทำตอนทำจริงต้องมีแน่นอนเนี่ยคือว่าจะทำไม่ออกเนี่ยคือชาจะตรงก็มันง่ายกว่าการตีคือเราตีไปตามตรงชาไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังยังไงก็ตรงเพราะว่าโมชั่นที่จะการกำลังการดีที่สุดก็คือตีตรงเนาะ Then for the ice, there is no more ice machine in the Karen room. You ask a container of ice to the production. When you need, they will give you. อยู่ห้องกับเนี่ยจะไม่มีเครื่องผลิตน้ำแข็งแล้วก็เดินของคอนเทนเนอร์เอาไปใส่น้ำแข็งนะคะ When you finish or almost, you can remove the ice. Maybe give to someone else can use. คือถ้าเราตีเสร็จแล้วมันขึ้นมาแล้วระดับนึงแล้วเหลือแค่ตีให้แข็งเนี่ยเราก็ดึงชาออกเผื่อเพื่อนยังไม่ได้ตีจะได้ใช้ต่อได้เลย It's important to do that cold. Huh? And every time you will have to do that, the bowl in the fridge, ice. Sometimes it's not necessary when we are more skilled, but as basic, better to use ice. สำคัญนะคะที่จะต้องให้ครีมและภาชนะเย็นเพื่อให้ตีให้ขึ้นนะคะอันนี้เรียนเบสิกก็เลยให้เอาชามไปแช่ในตู้เย็นด้วยแล้วใช้ชามรองแข็งมาลองอีกนะคะแต่เดี๋ยวพอตอนที่เราเชี่ยวชาญของงานเป็นเครื่องจักรเราตีได้เลยไม่มีปัญหา If you are tired, you can try with your left hand or your right hand. ถ้ามือขวาเมื่อยนะคะก็เปลี่ยนเป็นมือซ้ายค่ะหรือถ้ามือซ้ายเมื่อยก็เปลี่ยนเป็นมือขวาห้ามหยุด When it's firm like this, you see, now it's not hold on. Then here we can add, you scale the vanilla, please. อย่าลืมช่างวานิลา If you put too much, it will become gray. It's not very nice. And sifted icing sugar. You remember, when you sift the icing sugar, you don't use the flour sift. You don't want flour here. Flour must be cooked or baked. If you don't cook or bake, the chantilly is very short shelf life. One day, not 24 hours. One day, you open the morning, you close the evening. The chantilly, the evening, finished. The customer can eat today, but tomorrow it won't be nice. Let's wash your sift. And we combine gently. พอเติมวานิลาค่ะก็อย่าลืมช่างเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเกินไปครีมจะเปลี่ยนสีเป็นสีออกน้ำตาลเทาๆไม่สวยและอย่างที่สองคือน้ำตาลไอซิ่งอย่าลืมร่อนในซีที่ล้างแล้วด้วยนะคะไม่เอาแบบใช้แป้งร่อนแป้งเสร็จแล้วมาร่อนนี้ต่อ Has to be firm. You can ask to Chef Tiffany to be sure. Anyway, if you do it, maybe later it will become softer. When it stays too long in the fridge, it becomes softer. Then I keep it with the whisk in the fridge, and I will check later. ตอนตีเสร็จก็ถามเชฟทิฟฟานี่ดูว่าอันนี้พอใช้ได้หรือยังถ้าใช้ได้แล้วทุกอย่างเราพร้อมแล้วก็บีบเลยแต่ถ้าเกิดยังไม่ใช้ก็เอาเข้าตู้เย็นก่อนค่ะเดี๋ยวอาจจะต้องตีอีกรอบนึงเพราะว่าเวลาพักเอาไว้เนี่ยวิปครีมมันจะทิ้งตัวลงเล็กน้อยจะรุ่งโรจน์ You can work directly. Then, the chou chantilly, when it's baked, should be something like that.
more or less big, depending your oven, depending how you type. You will cut 1/3, 2/3. 1/3 for the top, 2/3 for the bottom. Mind your finger. This is the most dangerous knife that you have. You saw like this with the white knife. วิธีหั่นนะคะวางบนตะแคงนะคะแล้วหั่นฝาเป็น1 ส่วน 3นะคะ ใช้มีดขนมปังนะคะใช้แล้วระมัดระวังนิดนึงนะคะเป็นมีดที่อันตรายสุดเลยในกระเป๋า If it's warm inside, put back in the fridge. Do not fight the chantilly. If it's warm, the chantilly will melt, come back to the whipping cream stage. Then you cut warm in the fridge. Only 8, the 8 nicest one. อย่างแรกที่ได้ทานมาเลือกก่อนแปะอันไหนสวยสุดนะคะเสร็จแล้วก็ปัดแปะอันถ้าสมมติว่ามันยังอุ่นอยู่ให้เอากลับเข้าตู้เย็นด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเอาวิปครีมมาบีบช็อกที่เราตีไว้มาบีบเนี่ยมันจะละลายค่ะแล้วมันจะกลายเป็นของเหลว With the cutter, 4 cm, maybe 5, ask to Chef Tiffany. If your shoes are too big, then use 5 cm and maybe present only 6. Last term, in weekdays, some students, it was very big. I told them, okay, 6 shoe, cutter, 5. Normally, 8 shoe, cutter, 4. คือของเชฟได้8 ชิ้นใช่ไหมคะแล้วชิ้นมันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อ้วนมากเพราะฉะนั้นใช้คัตเตอร์เบอร์ 4แต่ถ้าเกิดของพวกคุณมันแบบเอาออกมาแล้วชิ้นมันอ้วนมากใหญ่มากค่ะตอนที่เฉือนหน้าแล้วจะใช้คัตเตอร์ตัดจะใช้คัตเตอร์เบอร์ 5 เซนเพื่อตัดกลาง5 เซนแล้วก็เป็น6 ชิ้น This one we cut 10. We cut the top into for the wings. You see sometimes it cracks like that. That depends how you make your choux crispy and the oven as well. ขาหัวข้างบนนะคะพอตรงฝาเนี่ยก็เราก็หั่นขึ้นนะ I will do some swirl modern way with some chocolate finishing and some traditional with the choux pastry. สำหรับผงนะคะเดี๋ยวฉันจะทำบางส่วนเป็น I will need the slow icing or the icing sugar for the decoration. แบบนึงเป็นแบบโมเดิร์นหน่อยที่มีช็อปเป็นของอยู่ข้างบนนะแล้วก็แบบ traditional แบบดั้งเดิมแบบโบราณให้ดูนะคะ Okay. You do one shape or the other. Anyway, I have, you know, with what I have on I have enough. We can make, if we have chantilly extra for give too. Can you give me the slow icing or the icing sugar? The mignardise, choux chantilly, or petit four choux chantilly, same system. I cut 2/3, 1/3. อันนี้คือชูชองที่อันที่เป็นมีอย่างดีนะคะหรือตัวดีฟูหั่นเหมือนเดิมไหมคะเดิมส่วนฝาชิ้นของหัว In the choux chantilly, in France we will do normal choux chantilly like this. When it's the strawberry season, we will put some strawberries or raspberries. Or you can also use the caramel that I showed you last time. You know, the caramel for the four-roller. You cool it down, you beat it, it becomes creamy consistency, like buttercream consistency. You can pipe some inside and pipe your chantilly on the top like we will do. Different idea. สำหรับเด็กที่ฝรั่งเศสนะคะถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์ช่วงหน้าสตรอเบอรี่ราสเบอรี่เขาก็จะเอามาเติมกับชูนะคะหรือคุณสามารถใช้คาราเมลที่เขาที่เราเรียนชูหัวเนื้อที่เป็นคาราเมลเนื้อบัตเตอร์ครีมเอามาบีบให้เอามาตีให้เนื้อเป็นแบบบัตเตอร์ครีมแล้วก็บีบลงไปข้างใน But then fruit cake developed because of baking powder. Here no baking powder. Why is developed? อย่างพวกมันแหละfruit cake เนี่ยค่ะขึ้นจากผงฟูใช่ไหมอันนี้ไม่มีขึ้นจากอะไรคะ Eggs. You know when you put the eggs in some oil or butter, hot, it will develop.
The egg, when you put in the oven, same, will develop. But depending on you make this choux pastry, it will develop not enough or more, and it will break depending on your mix, but depending also your oven. It's for that there is many things that the choux pastry is quite tricky to do. For me, it's one of the most tricky with another pastry that we will see later in the term. ซึ่งเชฟบอกว่าอย่างตัวนี้เนี่ยส่วนผสมหลักๆเลยที่ทำให้ขึ้นนะคะแล้วก็ฟูขึ้นมาสวยอยู่ตรงคือไข่นะคะเพื่อสร้างโครงสร้างให้มันด้วยแล้วก็ความฟูของมันสำหรับเชฟเนี่ยเชฟบอกว่าชูเบสซี่เป็นหนึ่งในส่วนที่ยากที่สุดในการ Then, when you are ready to fry, it's cold. You can press a little bit the yellow part, like that you have more cream inside. You shake your cream, and you have to Chef Tiffany. If it's too soft, maybe we have to make it at the right consistency. I keep the whisk somewhere clean. I try. If it's too soft, I whisk again a little bit. สำหรับตัวด้านล่างฐานของชูช็อปนี้นะถ้าเนื้อมันเต็มตรงกลางก็กดนิดนึงให้มีช่องให้เรามีครีมนะคะสำหรับครีมเนี่ยถ้าทำเข้าตู้เย็นแล้วก่อนที่จะเอามาใช้ยกขึ้นมาเนี่ยตีนิดนึงแล้วก็ถามจะดูกันเลยว่าโอเคไหมแบบนี้ได้หรือยังนะคะ I keep my bowl like this. It's stable. It doesn't move. When I fill my piping bag, it's easier. สำหรับชามถ้าเป็นชามพวกโฟมควรที่จะมีชามมารองนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่เต้นไปมาบนสเตชันเรา You can press before to do the choux. Up. You make your rosace. That's the number 10. Rosace is we turn and we come back in the middle. Okay. Like this. บีบหมดมาแล้วก็ And like that. อันนี้คือวิธีการบีบโรซัสนะคะเปิด Like เสีย this. I turn and I come back in the middle. And it has to be quite full. When we sell a choux chantilly in France, it's something the French people, they love chantilly. Then it has to be full enough. Otherwise you cannot sell. Then even if you don't like, you have to do like this, you repeat as we show. สำหรับชูช็อปที่นี่ค่ะต้องบีบให้เต็มนะคะครีมต้องเต็มค่ะเพราะฉะนั้นต่อให้ไม่ชอบทำเพื่อคะแนนทำไปแล้วแบบชิ้น This you can save. Huh? You try several times, if you have time, up, you save it. เสร็จแล้วตักเก็บมาชามเอาไปแล้วอันนี้คือให้ดูเฉย I said there is some shop, they sell only choux pastry, only eclair. That's one way. No, not since 10 years they do that. Some shop in France, in Paris, they sell only chantilly. Choux chantilly, tart with chantilly, many different things with chantilly. Chantilly, because chantilly, this is something that the French people, they love. คือคนฝรั่งเศสชอบมากนะช็อปที่คือนอกจากจะมีช็อปที่ขายเฉพาะเอกแล้วจะมีช็อปที่ขายเฉพาะช็อปที่ด้วยนะหมายถึงว่าเป็นทาร์ตที่ไส้เป็นของที่ชูที่ไส้เป็นของที่อะไรก็ตามเป็นแบบช็อปที่ขายแบบหลากหลายแต่ว่าของร้านคือช็อป Last time I was with I didn't know. Then when you are ready, depending the size, we don't want to see the yellow part after. Then you can put everywhere like that in a bottom. ใส่คนลงไปก่อน And like this, we have to turn to have the same size of the choux. เอาให้ได้เป็นไซส์เดียวกับชู Oh. ลองได้ไหมนะ You see I turn, huh? I do two turns. Huh? หมุนด้วยนะคะ Like that. ตอนบีบ One turn, second one, and I come back in the middle. หมุนหนึ่งสองแล้วก็กลับมาอยู่ตรงกลางนะคะ And then you put the top, don't forget to cut.
ร์4กับเบอร์5 And after you put on a chiller tray in the fridge, this cannot stay too long room temperature. It's a dairy cream. Should be in a chiller as soon as possible. บีบครีมเสร็จรีบเอาใส่ถาดตู้เย็นนะคะแล้วเข้าตู้เย็นเพราะว่าครีมประเภทนี้อยู่ข้างนอกได้ไม่นานนะคะ Yes. Tips number Workflow, no? It's not on the workflow. Expert. Ask to Chef Tiffany, but I think that it's update. Last time the student is no, I think it's update. เหมือนน่าจะอัปเดตลองเข้าไปในห้อง practical แล้วก็กับเชฟ You see here, the result after the freezing is the same. Then you can bake. The shop will tell you, or they will bake themselves if they have the oven. Like that, it's fresh. If you keep few hours, or if you keep for the next day, so. If you bake like this, the customer they will smell and they will say, okay, I want some. Usually they keep that in a basket near the cashier. Then they come to pay their bread, cake, whatever. And I want, give me 12 chouquettes or give me 100 grams of chouquettes. สำหรับชูแกะเมื่อกี้เอาไปแช่แข็งมาก่อนแล้วมาอบจะเห็นว่าแบบบีบเสร็จแล้วอบกับแบบบีบแล้วไปแช่แล้วมาอบค่าเท่าน้ำส้มก็เหมือนกันสีก็ใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ฉันจะพยายามจะบอกว่าช็อปเขาก็เลยอบเฉพาะที่พอจะขายแล้วก็มีที่สองร้านไว้พอที่จะใช้อยากจะเอามาใช้ค่อยเอาไปอบกันที่ทำได้นะคะ I think here also I say you put in a clean tray in a fridge, cleaning and presentation. โรยด้วยข้างบนนะคะด้วยน้ำตาลไอซิ่งหรือสโนว์ไอซิ่งเสร็จแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไปก่อนรอเวลาพิเศษนะคะแล้วก็ไปล้างจาน The petit four swans, like this, on top of the body. ตัวที่ถูกหวานนะคะบีบอย่างนี้ด้านบนค่ะ Like that. For the big one. สำหรับตัวใหญ่นะคะ For the traditional one, we use the choux sweet. สำหรับอันที่เป็นแบบดั้งเดิมนะคะก็ใช้หัวกระชูนะคะ Then the wings. ไอ้ปีกค่ะ เหมือนเป็ดถ้าเกิดน้ำแข็งมันต้องบอกว่าเป็ดแน่เลยดีกว่า Some shop in Paris, they do it in front of the customer. Because the chantilly is fresh, the choux pastry is fresh. As soon as you keep too long, choux pastry becomes soft. Then there are some several cakes like that. We assemble in front of the customer. Then we have all the mise en place in the fridge, in the freezer, in the storage. And customer come, you see the photo. I would like this one. The chef will finish and assemble. ซึ่ง Some company. บางร้านหรือบางช็อปเนี่ยชอบที่จะประกอบพวกนี้ต่อหน้าลูกค้านะคะว่ามาสั่งก็มาบอกว่าเอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีใส่เพราะว่าตัวช็อปที่เนี่ยถ้าใส่ลงไปในชูนะล่วงหน้าเนี่ยมันก็จะคายน้ำออกมาตัวชู
ชูก็จะกรอบน้อยลงด้วยนะ And the modern way, this is something that you will see later in a program, like last time for the cupcake. We use chocolate, then we have some template to cut the chocolate. We spread the chocolate on plastic, and we let it crystallize a little bit, and we cut. เหมือนที่บอกค่ะว่า The wing, the same. คราวที่แล้วทำให้ดูตอนทำคัพเค้กจำได้ไหมคะที่ปาดช็อกโกแลตแล้วก็มาตัดเป็นกลมๆอ่ะจำได้ไหมคะอันนี้ทำวิธีเดียวกันเทเครื่องมาแล้วก็มาตัดเป็นทรงที่ต้องการ We could do the petit four as well. Huh? Petit four normally is not on the list. It's just because I know that I have time to do it, and I show. You can put the wings up to you. คือปีกจะกลางมุมไหนองศาไหนแล้วแต่เราเลย This one has no wings. So I think as well, the swan they live in a cold country, and when it's too cold, they come in hot country. For example, when I was in Finland, Norway, there is a lot of swans, and when it's too cold, we still see some because they are used, but most of them they go holidays in Africa or in France, Europe, a little bit softer. ซึ่งเดี๋ยวบอกสมัยก่อนอยู่ฟินแลนด์แต่ช่วงอากาศไม่หนาวมากจะเห็นปลาหมึกเต็มไปหมดเลยแต่พอเริ่มเข้าหน้าหนาวพวกนี้ก็จะเหมือนอพยพไปอยู่แบบทางใต้หน่อยเช่นแบบฝรั่งเศสหรือแอฟริกาพวกนี้ประมาณนี้ Then the test is the same, huh? Chouchanti swan, same. เดียวกันนะคะแค่หน้าตาไม่เหมือนกัน I don't do one small swan per person, no? I know you would like, but we will do a first testing. If you want more, I have more after the photo. ซึ่งเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปก่อนก็คงไม่ได้จะหกทำหกให้ทุกคนในนะคะรสชาติเหมือนกันเนาะก็ชิมไปไหนก็ได้ You want more sugar? เอาไปแกงเพิ่มไป Yes? หน้าตาเป็นแบบนั้น Yes or no? Yes ไหมออก I ออก know, แล้ว yes. I know. You want that? Better to say yes because after you know, I know that. เดี๋ยวบอกเลยว่ารู้จักรู้ว่าคุณดี You have one extra because you say yes. If you give me back the basket, you have two extra. ต้องเอาตะกร้ามาถุนเลยจะได้หอม เก็บท้องไว้กินที Banana, if I don't need iron, but we can go and remove the ใหญ่กว่าตะกร้านะหน้าเราน่าจะใหญ่กว่าตะกร้าเดี๋ยวทำไม่ได้เลยนะที่วิลล่ามี Okay, come to take เดี๋ยวออกมา the shoe. ออกมาเอาชิ้น You can take the, oh no, I didn't present yet. I did that here for photo. ถ่ายรูปเฮ้ยเดี๋ยวนะทูเก็ตด้วย Hey, come to take your testing, I will present after. อันนี้เรา เดี๋ยวออกเอาตามชิ้นก่อนค่ะเดี๋ยวฉันจะค่อยพรีเซนต์ทีหลัง ชิมก่อน Yeah, แป้งกับน้ำตาลแป้งน้ำตาลเลยอารมณ์ดีมากกินน้ำตาลเยอะเลยอารมณ์ดีนั่งหัวเราะเหมือนคนบ้ามึง
more, we redo the photo and we can have more from the buffet. เดี๋ยวเก็บจานไว้ก่อนนะคะทานเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเชฟจะพิเศษของบนโต๊ะเผื่อไม่พอจะได้มาทานบนโต๊ะได้แต่เย็นๆจะเย็นๆเวลากินก็ต้องงับทั้งคำเลยค่ะไม่ค่ะระดับนี้แล้ว And then the food of course must be cold. With the sugar we can make a lot of things. I don't want to talk about sugar too much because that's not the purpose of this demo. It's just to make you understand that sugar works and sugar is not so hot. You see the guys in the market, they don't have gloves. Sometimes students they are scared to register in superior level because it's hot. It's not hot. It's a bit warm, but when you are used, it's okay. Don't worry. Don't listen those who say it's hot. It's not true. Just go on market. Like I said, they don't have gloves. ซึ่งอย่างน้ำตาลเนี่ยค่ะบางนักเรียนบางคนบอกว่าเขาไม่อยากเรียนทุกที่เรียนหรอกเพราะว่าเดี๋ยวแบบเคยไปถามแบบตามงานวัดที่เขาดื่มน้ำตาลเขาก็ร้อนแต่ที่นั่นคือเขาใช้มือเปล่าดื่มแต่ที่นี่เราใช้แบบถุงมือดื่มไงเนาะพี่เชฟก็บอกว่าก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะทำไปเรื่อยๆก็จะชิน The swans is like the pigeon. You always have one or two babies. They don't follow the parents. จากโต๊ะ Some pigeons they don't put their phone, they take their bag. The swan they don't stay on the pool. เชฟบอกว่าเนี่ยจากโต๊ะมีอธิบายนะบอกว่าเนี่ยมีพวกแบบเบบีที่แบบดื้อๆบอกว่าให้เอากระเป๋าเข้ามาไม่เอาโทรศัพท์วางเสียบไว้อะไรเงี้ย That's it. พวกเราโดนพ่อดุเลย Allez, photo. เดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน You take only this one on show because or if you want this one last time. You will give me after which is the ball because I need to giveหนูไปมาบ่อยมากดิสนีย์อะไรทุกแบบรถมันเหมือนเป็นใช่ température qui est antérieure. ติดกับติดจะแบบติดกับอะไรIf you want more, there is petit four or I can cut the big one. If you don't want, ญี่ปุ่นจะไปบ้างค่ะแล้วก็ไปฮ่องกงไปเซี่ยงไฮ้ไปเที่ยวด้วยแล้วก็บางรอบก็เอาไปแล้วก็เปิดพวกพรีออเดอร์ได้จากของกับไม่ใช่หวานเราของตัวเองก็จะไม่ไหวแล้วที่มีเอเมียด้วยมีขวดน้ำขวดอีเวนต์บะหมี่ด้วยเอเมียด้วยแล้วก็ค่ายนี่ต้องทำแบบนี้เยอะPhotographeur professionnel. จะละลายแล้วเส้นไข่ลูก Did you take the whipping cream? Yes? เดี๋ยวนะ
วิตส่งรูปถ้าเหมือนน้องจะพูดถ้าขับไปร้านพวกนี้ก็ประมาณก็ไม่ถึง10 กิโลเลยแต่ถ้าบ้านเราไม่เชื่อถึงแล้วอันนี้หมดตัวอยู่ที่ร้านเราเนี่ยเค้กต้องคือช่วงนี้เค้กจะไล่แหลมมากเพราะว่าเค้กของไม่ว่างนี่อยู่แล้วน่าจะหนีจะไปทางสินค้าไม่ได้เลยมันไม่ดีไม่เหนื่อยจะหา Allez, come if you want more testing. เดี๋ยวออกมาเอา I can give you the. ถ้าอยากทานเพิ่มมา Oh, you take the petit four. จะกินแบบอมเมนไอ้ว่าจะลิ้นโซดา Because it's table. Allez, come. No, you want or not? I need to cut or not? Oh, I have enough with the petit four. ไม่เอาหรอก Take yourself, you can take the petit four. You can take on the buffet if you want the too bad student. Too bad, don't translate เดี๋ยว student. รอให้กินหมดเดี๋ยวรอให้เพื่อนติดตัวเล็กหมดจะเอาตัวใหญ่มา You want this one? ขอตัวนี้ได้ไหมอ่ะ Or you want big one? Yes? ลิตเติ้ลดัก You can take the baby, huh? I know you want. Oh, you want the big one. ตัวนี้ซื้อมาวันจะก็ Let's go, hurry up. Which one you want? This? It's the same, huh? It's shoe pastry and it's just the shape is different. อ๋อเหลือตัวนึง To make some candy, it's the same system, huh? But in the sour, they will put some essence, mint essence, lemon, lime essence, whatever. การทำพวกขนมลูกอมลูกหวานอะไรพวกนี้ค่ะใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะกับที่เชฟต้มน้ำปลาเนี่ยค่ะแต่ว่าเขาจะใส่กลิ่นแล้วแต่แล้วก็สีแล้วแต่ว่ามันจะเป็นรสอะไร คือเขาไม่ได้ถ่ายหน้าพี่เขาถ่ายเนี่ย ต้องกินทั้งตัวใช่ไหม ตัวเลยมันลูกเป็ดขี้เหร่หรือเปล่า There is different method for the sugar, there is different method for the candy. Pour sugar, they pour in a bowl, or they will pull the sugar, the sour, they will let it cool down on the station and pull it by hand or by machine, and after they will cut it to give different shapes. That depends the recipe and the candy. สำหรับขนมที่เป็นพวกประเภทลูกอมทั้งหลายนะคะแล้วแต่ว่าจะเป็นแบบไหนอย่างเช่นถ้าอยากจะให้เป็นลูกทรงต่างๆบางทีเขาก็จะเทลงพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นชุดดอกไม้หรืออะไรก็ตามหรือเอามาดึงเพื่อใส่ไส้หรือทำเป็นลวดลายต่าง I put in the fridge. If you want more later, tell me. This for you first. ๆฉันเอาขนมเข้าตู้เย็นไปถ้าอยากจะเอาเพิ่มก็มาเอาก็ออกมาขอได้ตัวใหญ่ Then this, when they do for the window, they will do on special plastic. It's the same kind of plastic that we have sometimes when you have a fridge, big fridge or freezer. There is a plastic on the door, like that the cold temperature will stay inside the fridge or the freezer, and the warm temperature will stay in the kitchen. It's special plastic that we can use for sugar work. It's very well. สำหรับน้ำตาลนะคะที่เขาเอาไว้เทเป็นกระจกให้ฮีโร่วิ่งผ่านนะคะเขาก็จะเทลงบนพลาสติกที่เหมือนคล้ายๆกับพลาสติกที่กันตู้เย็นกับวอล์กนี่นะคะจะมีม่านพลาสติกแบบนั้นนะคะ Then we can make window, we can make clock or watch. I remember in France we make a big cake. The cake we cover with marzipan. With some chocolate, the same system as the one. We cut 1, 2, 3, 4, 5, 12. The needle, no not needle. Needle in English? The needle
to show 10 to 3. We write the name of the company that will order this cake, and we cover this cake with sugar. ซึ่งฉันอธิบายให้ฟังถึงเค้กก้อนหนึ่งที่ถูกทำให้ของบริษัทหนึ่งเขาเป็นบริษัทเกี่ยวกับนาฬิกาใช่ไหมคะเขาต้องการจะให้ทำเค้กที่เป็นรูปนาฬิกาตัวพื้นของนาฬิกาเป็นน้ำตาลตัวเลขกับเข็มทำด้วยช็อกโกแลตซึ่งช็อกโกแลตวิธีที่ทำมาวิธีเดียวกับที่ทำหัวหงกับปีกหงมา Then to make this, and because it's curved like this, there is technique again. We make a big disc, the size that we need, with a big ring. When it's almost cooled down, but still possible to move, we put it on a shape, like a foam that we make the shape that we want to give the nice curve, and we put the sugar. And then it's finished to cool down, and when it's completely cold, we remove the plastic, and we can put on the cake. And like that, it's really look like a clock or a watch. ซึ่งนาฬิกาที่เชฟบอกค่ะมันน้ำตาลที่เขาต้องการเอามาคลุมครอบด้านบนของเค้กอะมันมีความกลมและดูดด้วย เพราะฉะนั้นก็เทลงบนพลาสติกก่อนค่ะเราพอพักให้มันอุ่นๆแต่ว่าอุ่นแบบไม่แข็งอุ่นแบบที่ยังสามารถงอได้ก็ยกทั้งแผ่นนะคะที่มีน้ำตาลอยู่เทบนพลาสติกเอาไปวางลงบนโฟมหรือวัสดุที่ทำทรงคุณเอาไว้วางจนกระทั่งมันเสร็จตัวแล้วค่อยดึงน้ำตาลออกมาวางบนเค้ก The sugar is like the glass or the crystal. You can make a syrup, make a paste or pour or blow like the sugar, the glass with or the crystal. You can blow some air inside to give some shape, to make a vase, to make a glass, to make swans, whatever. Sugar, glass, crystal, except the temperature. Sugar is hot. We don't need gloves, or we work with gloves. Glass and crystal, you must have tools, special tools to manipulate. You cannot touch directly, even with the gloves that we have. It's not enough because it's very, very hot. I don't know the temperature. For us, it's only around 65-70 degrees. The glass is more than 100 degrees. I don't know, maybe 100 degrees. I don't know. สำหรับการผลิตน้ำตาลนะคะไม่ว่าจะทำมาเป็นรูปทรงไหนก็ตามวิธีการทำใกล้เคียงกับเวลาเขาผลิตแก้วหรือผลิตคริสตัลพวกนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุณหภูมิต่างกันต่ำสุดแล้วคือถ้าใส่ถุงมือก็เป็นอุณหภูมิที่ญี่ปุ่นรับได้นะคะ And that's the way we improve is by using some technique or by something from another job. Or here, for example, if you look the curtains like this in the castle before, the chef they work for the nobles in the castle, and this we can make on wedding cake with some special dough. The swan as well. The swan we used to eat the swan is forbidden, but we can use the swan to make with sugar, chocolate or whatever, and to have the shape of the swan and with different techniques. ฉันพูดถึงเรื่องการเอาของต่างๆมาประยุกต์ในประมาณนี้อย่างฉันพูดถึงเรื่องแบบประมาณอย่างเงี้ยพวกนี้ลายประมาณอย่างเงี้ยสามารถเอาไปวางไว้อยู่บนเค้กอะไรก็ได้นะคะซึ่งทางนี้ทำงานก็เหมือนกันเหมือนหงมันเป็นสัตว์ที่แต่ก่อนทานเนื้อเดี๋ยวนี้พอไม่ทานก็มาทำเป็นขนมส่งหงแทนอะไรประมาณนี้ Someone like Antonin Carême used to work for the kings. Remember, he's the kings of the chef and the chef of the kings. Then he used to work in palace or castle. Then he used to see something like that. And then this after, he take this from the shop, who make the grapes, and he find a way to make showpiece and decoration of showpiece. Same for the sugar. They started to make something with the glass, first the window, close the castle. Before it's only the castle, 500 years ago, it's only the castle who have windows. Sometimes it was not. But when it started to be more, then they could do something else, some decoration. And then by cooking the sour, we understood that you can use the method from this job, the glass job, to make something. Not only Carême, other chefs. ซึ่งฉันพูดถึงเรื่องการแบบเอาของแ
ประยุกต์ทำกับอีกอย่างนะคะแล้วฉันก็พูดมาถึงคุณเนี่ยค่ะกาแฟแอนโทเนตกาแฟซึ่งเขาเหมือนทำงานในวางมาเยอะเห็นมีประสบการณ์หลากหลายเพราะฉะนั้นเขาสามารถเอาสิ่งที่เขาเห็นแบบของที่คนทั่วไปเชื้อชาติอื่นไม่ได้เห็นเนี่ยมาทำแล้วก็คนก็เอามาทำต่อๆกันไปประมาณนี้ Then if you want, you bring your pen and we continue with some theory. I know you love it. Homework, we didn't see, we have the milk. Who read the milk document? มีใครอ่านด็อกิวเมนต์เอกสารที่เกี่ยวกับนมบ้างคะถ้าทานอิ่มแล้วเอาจานมาวางนะคะเดี๋ยวจะได้เรียนทฤษฎีกันต่อนะคะเด็กๆ Why you eat only one wing of this poor baby? Huh? You take only one wing. You eat only the chantilly. You don't like the sugar sweet? Diet, alright. The chantilly is good for diet. 75% of fat. Very good. You will see. We start the fitness. No need to do fitness anymore. You can stop your diet. Quand on veut, we take weight, but we do fitness. We do fitness quand on veut. Especially in the declare. Then before the meal, number 6, douille in French is 5 tip or nozzle. Usually I say tip, but some chefs they will say nozzle. When you fight the choupeterie or the chantilly, today you need some tip. Douille in French. ตัวผมนะคะดุยซึ่งแปลว่าหัวบีนะคะสำหรับเชฟเอาเนี่ยก็จะเรียกว่าทิปนะคะบางเชฟบางท่านเรียกน้องส้มหัวบี Technique of the day, I suppose as to Chef Tiffany, but I think that is the piping. No, I'm sure it's the piping of the choupeterie and the piping of the rosins, chantilly rosins. สำหรับเทคนิคของวันนี้นะคะก็น่าจะเป็นการบีบของทั้งคู่นะคะเป็นการบีบของตัวชูด้วยแป้งชูด้วยแล้วก็การบีบโคซาสของช็อกยิ่งค่ะ The milk. I won't read everything, but what you have to remember is how many percent of water we have in the milk? เปอร์เซ็นต์ของน้ำค่ะในนมมีเท่าไหร่ Here on this document 87, at least it's between 80 to 90%, and after they want the milk, here 87 on your document. สำหรับในเอกสารที่แจกไปมัน87ค่ะซึ่งเชฟบอกว่าถ้าคร่าวๆแล้วมันจะอยู่ช่วงประมาณ 80-90% นะคะ On this document we say glucose or sugar, we should say lactose. Lactose is the sugar from the milk. ในเอกสารเขียนว่ากลูโคสหรือชูการ์นะคะที่แปลว่าน้ำตาลความหวานนะคะแต่จริงๆควรจะเขียนว่าแลคโทสนะคะเพราะว่าเป็นน้ำตาลในนม Old is from Greek language. You know, Greek country is very old country, very old civilization before the Roman. And in French we use, in English as well, we use some words still now from Greek language or from Latin. The Roman they speak Latin. สำหรับภาษาคำว่าโอสคือรากศัพท์ที่เกี่ยวกับน้ำตาลทั้งหมดนะคะอันนี้มาจากกรีกซึ่งกรีกเนี่ยมีมาก่อนพวกแบบโรมันอะไรทั้งหลายอีกนะคะซึ่งพวกนี้เป็นรากศัพท์เกี่ยวกับละตินทั้งหมดละตินก็คือคนที่เป็นโรมันพูดนะคะ You have the sucrose, the normal sugar, what I call normal sugar is the cluster sugar or crystallized sugar in English. ซูโคสนะคะคือน้ำตาลธรรมดาคือน้ำตาลที่เป็นเกล็ดๆนะคะ Then we have the glucose, the lactose, and you have many different sugar. It's usually finished by oat. By that we know we're talking about some sugar. ซึ่งโอสเนี่ยค่ะจะเป็นตัวตบท้ายของน้ำตาลทุกๆอย่างเช่นซูโคสน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลเกล็ดแลคโตสอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นน้ำตาลที่มาอยู่ในนมประมาณนี้ค่ะ Lipids is some fat, more or less, depending what kind of milk is it. After we talk about the different milk. ซึ่งลิปิดคือไขมันกรดไขมันนะคะซึ่งไขมันเนี้ยพูดถึงไขมันในนมนะคะที่พูดถึงเอกสารเกี่ยวกับนมนะคะ What milk we talking about, by the way? อันนี้พูดถึงนมแล้ว From what animal? จากตัวอะไรดีเอ่ย On the cow. We could use in some French patisserie, we will use
the milk from the goat or the milk from the iwi, the Wong-udom, iwi, the female. คือนมแกะ But most of the time we use the cow milk. Yeah? โดยมากแล้วถ้าพูดโดยรวมทั่วไปก็จะใช้นมวัวเนาะค่ะแต่ว่าอย่างที่ฝรั่งเศสบางที่เขาก็จะมีแบบเป็นพิเศษของเขาเป็นนมแกะหรือนมแพะนะคะ The milk from iwi, like the mutton or the goat, we use more for the sheep. But in some provinces, they do something with this kind of milk to make some pastry. ส่วนมากแล้วพวกนมแกะนมแพะเขาจะนำไปทำเป็นชีสกลิ่นต่างๆแบบหมายถึงชีสชนิดต่างๆซึ่งมันได้กลิ่นที่หลากหลายอะนะคะแต่ยังมีอยู่บางแคว้นของฝรั่งเศสที่ยังใช้นมประเภทนั้นมาทำขนมนะคะ We have protein, and it's for that the cream, when it's open, you have protein and you should keep in a chiller, otherwise the bacteria will come quickly, develop quickly. สำหรับนมนะคะแน่นอนมีโปรตีนนะคะซึ่งตัวโปรตีนเนี่ยจะเป็นที่หมักกรองของแบคทีเรียมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเวลาเราเปิดกล่องแล้วควรที่จะเอาครีมเข้าตู้เย็นเพื่อไม่ให้แบคทีเรียมันมาจู่โจมโปรตีนนะคะ And we have minerals and many different vitamins. It's for that we say that milk is good for the health. After not for everybody, and you have some people who are allergic to the milk or to the dairy product, then if they ask you, you have to say there is dairy product, and maybe you do some cake without dairy product. There is some company like this. ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในนมเนี่ยก็มีแร่ธาตุและวิตามินต่างๆเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไงก็ตามมันเป็นของที่บางคนก็ยังแพ้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราทำขายที่มีส่วนประกอบของนมเนี่ยบางครั้งลูกค้าบางคนไม่ทานหรือแพ้ก็อาจจะต้องแจ้งด้วย After in this part, you have several sentences, and after you have some dot. Improve the flavor. If you use milk, the normal one, with all the fat, all the vitamin, you will improve the flavor. The taste will be better. If you use the milk with less fat or less vitamin because you boil the milk or you sterilize the milk or you keep the milk too long, then the flavor won't be so good because the milk is lower quality. อันนี้พูดถึงการใช้นมเป็นส่วนประกอบของเรานะคะที่ทำให้กลิ่นและรสชาติของผลิตภัณฑ์เรามันดีขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับอายุและการเก็บรักษาของนมด้วยที่ว่าถ้าเกิดคุณภาพมันต่ำลงหรือนมเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีผลต่อรสชาติของแน่นอน Improve the color when cooked. You see, for example, when the choux pastry, you do it only with water, and you do it like you will do water and milk at half. The color with milk will be a little bit more dark. But if it's too dark, because you're oven, then you can remove the milk. You will have something lighter, but a little bit drier as well. พูดถึงของที่มีนมจะช่วยทำให้อบแล้วสีมันจะเข้มขึ้นหมายถึงว่าสีจะสวยขึ้นนะคะถ้าเป็นชูแบบที่มีแต่น้ำไม่ใส่นมเนี่ยสีจะจืดกว่านี้หน่อยแต่พูดถึงในกรณีที่ถ้าเราใช้สูตรที่เป็นน้ำกับนมอย่างละครึ่งแล้วไปอบแล้วสีมันเข้มเกินไปเอานมออกตัดนมออกได้นะคะแล้วก็ใช้แต่น้ำอย่างเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื้อสัมผัสของชูจะเปลี่ยนไปคือจะแห้งกว่าปกติค่ะ I don't go through everything. I let you know it. ซึ่งอย่างที่บอกนะคะจะไม่พูดทุกอย่างไม่มานั่งแปลเอกสารให้ฟังนะคะจะอธิบายแค่บางอย่าง What's the difference when we talk about milk or whatever between, it's not on this document, best before and expiration date? best before กับ Or expired on? บริโภคก่อนหรือหมดอายุอันไหนต่างกันยังไงคะถ้าแปล Best before, what means best before? บริโภคก่อน Best before. Means it's still okay after. Can be very okay. You cannot see the difference sometimes. If it's the next day, for example, or that depends on the product. But depending how you keep it in your storage room or in your chiller, best before does not mean that after the 10th of August, best before 10th of August means 11, 12, it's still okay. Maybe in 1 year it's still okay for some product that you keep in the storage. But it's maybe not the best. You have to see, depending the product and depending how you keep it,
the temperature, the humidity, it might be very good or it might be still okay, but less quality. ที่บอกว่าให้บริโภคก่อนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าหมดอายุแล้วนะคะแปลว่าสมมติว่า best before บริโภคก่อนวันที่10 สิงหา 11มันยังไม่ได้เสียนะคะแต่ว่าคุณภาพอาจจะลดลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาการใช้งานของเราว่าเอามาอยู่ข้างนอกนานไหมหรือว่าการก่อนที่ทรานสปอร์ตมามันร้อนมากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลิ่นและรสชาติอาจจะเปลี่ยน Expire on or expiration date is mean that after the expire on 10 of use, it means the 11 is not good anymore. Maybe it's still good. But if you eat, you cannot complain where you buy it to say, okay, I buy this one, I eat it and I'm sick. When did you eat? What's the day? You eat one day. Your mistake, not our mistake. Sometimes it might happen if they don't do it correctly that before the date is not good as well, then the company will be wrong. But after the date, you cannot say anymore anything. อย่างเขียนว่า expiry date อย่างวันหมดอายุค่ะ expire สมมติเขียนว่าวันที่10นะคะพอวันที่11ไปทานอย่างเงี้ยเราบอกว่าเสียแล้วก็คือตามนั้นค่ะมันเสียแล้วมันไม่ดีแล้วหลังจากนั้นแต่ถ้ามันเสียก่อนวันที่10เนี้ยสามารถเอาเลือกได้หมายความว่าพวกถ้าตามบริษัทอาจจะฟ้องร้องหรือว่ามีปัญหาอะไรตามมาได้ There is different sort of milk after. มีนมหลากหลายแหล่งกันนะคะ What we call commercial forms. The first one, lait cru means raw milk. I don't know why it's in French. Maybe they use it in French in English. อันแรกนะคะเลคือแปลว่าดิบนมดิบ What means raw milk? raw milk แปลว่าอะไรคะ Usually, can you find raw milk still in Thailand? เมืองไทยจะหาได้ไหม Where you have to go to buy raw milk? Supermarket, they sell raw milk? ซุปเปอร์มาร์เก็ตมีไหมไม่น่ามี In farm. You have to go in the farm usually. If you buy directly from the farmer, but very short conservation. คือนมดิบเนี่ยถ้าทำตามโดยนมตัดมาเนี่ยก็ยังอยากได้อยู่เนาะแต่ไม่มีขายอ่ะ When I was apprentice, and it's the only company that worked like that, in 1982, we arrived in the morning, the farmer leave the big tank, the big tank, 1, 2, 20, 40 liters front of the door, and up we use the day or the day after and finish, and the chef know how much we need. ซึ่งฉันบอกสมัยก่อนตอนที่เธอทำงานนะปีแบบประมาณ1980อะไรเนี่ย1983อะไรเงี้ยคือฟาร์มเมอร์จะมารอหน้าประตูพร้อมด้วยถังนมที่เป็นโลหะเห็นในการ์ตูนป่ะที่มันเป็นถังสูงเท่าเอวเองนะคะเขาจะเอามาให้แล้วก็ใช้ให้หมดภายในวัน2 Pasteurized milk, it means it's been pasteurized, then you have the temperature of the time, they do that by machine. If you want to pasteurize your raw milk to keep it longer, you can do it. You have to cooling process quickly as possible because there is protein, then cooling process. อันนี้พูดถึงเรื่องนมพาสเจอไรส์นะคะส่วนมากก็ที่เราขายกันที่เราเจอกันก็คือนมที่พาสเจอไรส์แล้วผ่านขั้นตอนโดยกรรมวิธีจากเครื่องคือเอาไปอุ่นให้ร้อนแล้วก็ทำให้เย็นตัวลงอย่างรวดเร็วคือจริงๆพวกนี้ทำเองได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะมันน่าจะไม่ได้มาตรฐานเท่ากับเครื่องทำ Sterilized milk, then you have the temperature, the time. ถัดมาเป็นสเตอริไลซ์มิลค์นมแบบสเตอร์ They do that by machine. They have a cooling machine. When the milk is ready, it goes through some tube, very cold, and the milk is cooling down very quickly for the conservation. เช่นเดียวกันค่ะนมเนี่ยถูกผ่านการทรีทเมนต์จากการอบความร้อนมาใช่ไหมคะโดนความร้อนมาปุ๊บแล้วก็นมจะถูกผ่านท่อที่เปลี่ยนอุณหภูมิอย่างรวดเร็วปรับให้เย็นตัวลงนะคะ The UHT milk is like the UHT whipping cream. The temperature is even higher, the time is shorter, because if you leave it too long, it will change the color. It will become a bit brown, like the condensed milk, the next one. You know condensed milk, you use a lot in Thai pastry. It's thick and it's a bit brown. Why it's brown? It's because it's been cooked slowly and the sugar, lactose, become brown.
สำหรับนม UHT ถ้าเอามาเทดูอะสีมันจะเข้มกว่านม2ประเภทแรกอะเพราะว่าตอนที่เอาไปผ่านทรีทเมนต์ผ่านความร้อนเนี่ยมันผ่านความร้อนเนี่ยค่อนข้างนานเหมือนนมข้นหวานบ้านเรานมข้นอะสีมันจะค่อนข้างออกจากน้ำตาลเพราะว่ามันโดนความร้อนนานๆปุ๊บน้ำตาลแลคโตสที่อยู่ในนมค่ะมันเริ่มจะเปลี่ยนสีเป็นสีคาราเมลMilk powder after, you have different, you have with less fat, with the normal fat, depending what you want to do, depending the cost. สำหรับนี้พูดถึงเรื่องนมผงนะคะนมผงก็มีหลายประเภทเหมือนกันขึ้นอยู่กับคอสว่าเรามีต้นทุนเราอยากได้ต้นทุนประมาณไหนนะคะเราก็เลือกคุณภาพได้เช่นกันค่ะ Some company will work only with milk powder. Don't need to keep in the fridge, storage room. Longer conservation. You don't lose it because the milk, if you open it after a few days, it's not good anymore. And it's easy to use. And less risk to have bacteria. Then when they need, they have their calculation on their recipe. They need, I don't know, 10 grams of milk powder or 1 liter of water. Up the scale, they mix together, and they have their milk. สำหรับบางบริษัทค่ะใช้เฉพาะนมผงเลยนะคะเพราะว่าข้อหนึ่งเลยอาจจะเรื่องการเก็บรักษา storage จะได้ไม่ต้องทำตู้เย็นขึ้นมาอีกตู้หนึ่งไปมองลิฟต์กับเสียเลยนะหรือบางบริษัทเนี่ยเขามีมาตรการเรื่องความปลอดภัยทางอาหารจะได้ไม่ติดเชื้อง่ายไม่ดีลกับของสดหรือเกินไปหลายๆอย่างนะคะซึ่งบางทีมันก็เกี่ยวกับเรื่องความเป็นของสูตรเวลา We use it for mostly tourism. You save space in your chiller. Sometimes we are short with the chiller. We don't have enough space. Then better to keep the space for something else. Then we use milk powder and water. Or HFCCP that you heard for the last time I explained you a little bit. HFCCP, we mind about all the bacteria development in the milk powder. It doesn't mean that there is no bacteria, especially after mixing the powder and the water. If you keep it not correctly, you may have bacteria. But in the milk powder, they don't like because there is no moisture, or almost no moisture. Then the bacteria, they don't like to stay there or to come there. And that's the two reasons. HFCCP and killer. อย่างที่บอกไปค่ะเหตุผลหลักๆ2ประการก็คือเรื่อง storage เรื่องการเก็บรักษาค่ะจะได้ไม่ต้องเผื่อที่ในตู้เย็นเพื่อเก็บนมสดนะคะข้อ2คือเรื่องข้อคอนเซิร์นเกี่ยวกับการติดเชื้อทางอาหารปนเปื้อนทางอาหารตามหลักของ HACCP ซึ่งนมผงเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ที่จะติดแบคทีเรียได้น้อยหน่อยเพราะว่ามันเป็นของแห้งมันไม่มีความชื้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแบคทีเรียจะไม่ชอบอยู่ในที่แห้งๆหรอกค่ะจะชอบอยู่ในที่แบบเปียกชื้นแฉะมาค่ะทฤษฎีถัดไป Okay. I will explain quickly. I will explain anyway next week. You can write it. Let me 2 minutes to explain a little bit. เชิญจะอธิบายสักประมาณ2 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะอธิบายอีกนะคะ There is different method. That's not the only method. We are inventing step by step. จริงๆแล้วมีวิธีมากกว่านี้ค่ะอันนี้เป็นแค่2 วิธีที่เราเอามาเกิดนะให้ดูกันก่อนค่ะเพราะเรายังเป็นอยู่นะ Then for the choux chantilly, we will bake in the oven. We preheat the oven at 190. We make 160, 170. Chef Tiffany will show you what means front, top and deck. We set on 6, 7. We make 40%. And after, slowly, we open the flute. The flute is to let the steam go out. And sometimes we open also the door to let more steam go out. สำหรับเด็กออเว่นนะคะอันนี้เนี่ยเป็นเตาอันที่ใหญ่ๆในห้องนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะไม่เหมือนกับตู้นี้นะคะแต่เดี๋ยวเชฟคุณเจอรี่จะจัดการให้ดูว่าอุ่นยังไงทำอะไรยังไงนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวที่ตั้งด้านหน้าค่ะว่าfront top deck เนี่ยตั้งเบอร์6 เบอร์ 7คืออะไร Another method, convectional oven. Traditionally, 40 years ago, everybody had deck oven. Now, it's more expensive. It's difficult to adjust when something goes wrong. Then, for example, when we have a problem, we need someone from Europe because money. It takes more place. It's longer for working. Spend more gas or electricity. Then most of the professionals nowadays they use
conventional oven rather than deck oven. ส่วนมากเดี๋ยวนี้ใช้ conventional นะคะเพราะว่าหนึ่งเลยประหยัดที่สองอุ่นเร็วสามคืออะไรหาง่ายกว่าไม่ต้องตามช่างมาจากที่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย The deck oven is better. Again, it depends the technique that we use. But deck oven, we have a nice result for the chou chantilly and next week for the eclair. สำหรับเด็กเอาเล่นนะคะทำให้ชูอบออกมาสวยมากเลย Conventional oven, in basic, is too tricky because we need more time. We need to freeze the chou pastry and then you finish late, and we don't use this technique. But if you don't have deck oven, you should have conventional oven, and we should freeze the chou pastry. สำหรับชูนะคะถ้าสมมติว่าอบทำที่บ้านหรืออะไรเงี้ยเราไม่มีเตาเด็กเอาเล่นนะคะให้อบคอนเวคชั่นแบบคอลัมน์ขวาสุดนะคะต้องเอาไปแช่แข็งก่อนค่ะเพื่อความหนา For the chouquette, we can use this method. Conventional oven, we preheat 180, 190, we bake at 150, 160. The flute to let the steam go out is open. About 11 to 13 minutes for chouquette 3 cm diameter. If you use for chou chantilly, it will be a bit longer because it's bigger size. But the chou chantilly is more tricky. สำหรับ convection oven นะคะที่บอกว่าอบได้เลยแบบที่ไม่จำเป็นต้องไปแช่แข็งเนี่ยก็คือมีแค่ชูแกะนี่แหละค่ะเพราะว่าอบใช้เวลาสั้นหน่อยเพราะว่าชิ้นมันเล็กนะคะชิ้นเนี่ยที่พูดนี่หมายถึง3 เซนนะเส้นผ่านศูนย์กลาง Then if you use conventional oven and you have more time, you can do like I do for the chouquette. No, I don't do exactly like that for the chouquette. But we freeze, roll, but the chou, we freeze, we defreeze 8-10 minutes or more if it's bigger. สำหรับเมื่อสักครู่นี้เธอทำใกล้ๆเคียงประมาณนี้นะคะก็คือทำบัตเตอร์ชูเสร็จแล้วก็ไปแช่แข็งเนาะ For the chouquette, because the chouquette is easier, I use this method. I freeze, I defreeze, and I use this method. เช่นบอกว่าเธอเอาชูแกะบีบเสร็จไปแช่แข็งเสร็จแล้วก็ดีฟรอสแล้วก็ใช้ในต่อใช้วิธีคอลัมน์ของดาว But if I do something else, I will do like that. I will freeze at 260 or more if possible. I don't want to do here because the glass sometimes explodes. You have to mind your glass. Normally the glass explodes at 500 degrees. But here I see 3 times the glass explodes at 280 degrees and we stop at 260 degrees. สำหรับเตาอบค่ะคือเชฟบอกว่าถ้าอุ่นได้สูงกว่า260ก็จะดีมากค่ะแต่ว่าด้วยความที่เชฟเคยเห็นกระจกมันเคยแตกตอน280คือปกติจริงๆแล้วเตาถ้าเป็นเตาใหญ่หน่อยเนี่ยมันควรที่จะไปได้ถึงประมาณแบบ 400-500 องศานะ Then we load the oven. We stand by the oven. It means the fan won't turn. I will show you. But we will know the temperature. We will see inside the light will stay on. ซึ่งเวลาหลังจากที่เอาถ่านเข้าไปค่ะแล้วก็เซตให้อยู่ในโหมด standby ค่ะคำว่า standby คือพัดลมข้างในจะไม่หมุนค่ะความร้อนจะไม่ได้ปรับมาโดยตรง You see here, if I turn on, the oven is on. The fan are on as well. ถ้าเปิดปุ๊บเตาอบเปิดใบพัดมันก็เปิดค่ะ Look at me, you will write later. Here, if I press like this, it will be standby. The fan are off, but the oven is still hot. Then if we load the oven at 260, you load, it will drop down a little bit, but it will be still hot. You stand by, like that the fan don't damage the chou pastry and the chou pastry can develop nicely. With the fan might damage the chou pastry. คือเวลากดให้แตนบายคือกดปุ่มเดียวนะคะกดปุ่มเปิดนะคะให้ความร้อนมันยังอยู่แต่ใบพัดมันอยู่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ต้องตั้งอุณหภูมิให้มัน260-280อย่างเงี้ยแล้วพอเอาถ่านโหลดเข้าไปใบพัดมันไม่ต่อ
อยู่นะจะค่อยๆลงมาอยู่ในอุณหภูมิที่เราต้องการทันพอเวลาที่ชูมันเริ่มขึ้นตัว When the temperature will match 150, 160, then we turn on and we open the flute. พออุณหภูมิมันลงมาจากนั้นนะ260ใช่ไหมคะลงมาอยู่ประมาณ150 160เราก็กดเปิดมันอีกรอบนึงไหมคะระหว่างก่อนที่มันจะจาก260หรือมากกว่านั้นมาอยู่ที่160อ่ะมันชูเรามันมีผิวแล้วนอกนะคะมีเปลือกข้างนอก Depending the size, I take more or less time. If it's the size of the chouquette, like petit four, it will take 8 to 10 minutes. If it's bigger, like the big swan or the chou chantilly, it will take a little bit more, 12 to 15 minutes. ซึ่งขึ้นอยู่กับเวลาที่ขึ้นอยู่กับไซส์ของขนมด้วยนะคะถ้าเป็นอย่างชูแกะอย่างเงี้ย8 นาที 10 นาทีเรียบร้อยค่ะจบเลย12ถ้าเป็นชิ้นใหญ่หน่อยเป็นชูช่องที่ยี่หรือเป็นหาผงอะไรเนี่ยค่ะก็อาจจะ12-15 นาทีหรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับความใหญ่นะคะ Any question? มีคำถามอะไรไหมเอ่ย This is a bit tricky. You have time to remember. We will see it again next week, and again later, again in intermediate and superior, and after it depends the one that you will have. เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเชฟก็จะอธิบายอีกค่ะนะเราพอเรียนไปเรื่อยๆถ้าเรียน IP SP เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจเองหรือว่าแบบนี้เราต้องปรับตัวยังไง No question? คำถามนี้ไหมคะ Then finish to write this. So if you finish, you can go. You can have more testing if you want. You stay in this room. You have chouquette, cold chouquette now. You will see it's still good, but better when it's warm. ก็เดี๋ยวถ้าจบอะไรเสร็จแล้วอยากจะทานเพิ่มก็หยิบทานได้นะคะแต่ขอให้ทานเฉพาะในห้องนี้นะคะแล้วก็ใครที่มีอะไรแล้วก็ไปพักผ่อนได้ก่อนเข้าห้องกัน Thank you, everybody. See you next week. You are with Chef Tiffany. Yes. Your question? That depends what you have. You have to read your instructions. Sometimes at home you can set both. You have some fan and bake with the fan, then conventional oven, or you have some deck oven. Deck oven is mean it will heat from the deck. This Chef Tiffany will show you, or I will show you next week. The deck is the bottom of the oven, but it's not only the bottom. Here you see the deck is 6-7, but it's heat also from the top. You have something to eat from the top, and you have something even more from the front, because when you open, is the air come inside, outside, then we need something a bit stronger front than in the back. And at home, if you make some choux pastry at home, sometimes it's tricky because you don't have the flute. You cannot let the steam go out. Then you let your choux pastry develop. When it's developed, still white, still yellow, not long yet, not caramelized yet, you open and it goes. Some steam will go, but don't open too long, yeah? Everything collapses. Huh? And sometimes, every 3 minutes, you open like this. You try. Sometimes it works, sometimes it doesn't work. It depends your oven. การทำที่บ้านค่ะชูพอตอนที่อบเนี่ยถ้าสมมติว่าเตาเราไม่ได้ดีฟลุกให้เปิดไล่ความชื้นออกพอมันเริ่มขึ้นแล้วนิดนึงเริ่มเป็นสีเหลืองอ่อนๆแต่ว่ายังไม่เป็นสีทองนะคะแบบสีเหลืองนิดนึงนะก็เนี่ยเตาฝานิดนึงแล้วรีบปิดเพื่อให้ไอ้น้
ริ่มอยู่ตัวมากขึ้นก็เปิดปิดบ้างไล่อากาศไล่ไอ้น้ำออก Have you seen this company? I've seen one in Central World, not Central World, Central Ramanai. It's a small company, I forgot the name, but they do only shoes with some filling. And they make a lot of shoes. They don't speak English, then I could not explain them. But they make too many shoes, overfull. The air, they have correctional oven and the air cannot circulate. Then the shoe they explode. They don't mind low standard. The filling I don't test, I said to my wife, you test, I see your best, I don't want to test. But the shoes are not nice. Again, that depends their standard. But to save time, to save money, to save electricity, they make full. But then the result is not nice. I think that with their oven, if they want to make quality, they don't want, I think. They want to make money, no quality. But if they want to make money with this kind of oven, they could have nicer shoe pastry. That's just again question of standard. It's many things to know about the shoe pastry. Again, it's for that we do several times, and you will see. We talk with superior, you will see that together. เสร็จบอกว่าอย่างเชฟเห็นร้านที่เซ็นทรัลลาดพร้าวหน้าตาแบบเหมือนแบบขึ้นเกินไปซึ่งอันนั้นเหตุผลมาจากเตาอบเลยนะคะคือเตาเขาใช้เตาคอนเวคชั่นคือใช้ความร้อนจากพัดลมใช่ไหมคะใส่เต็มทุกถาดทุกช่องแล้วไอ้น้ำมันดันจนกระทั่งถูกแตกซึ่งเชฟบอกว่าอันนี้มันคือคำถามของความมาตรฐานคือถ้าเขาตัดพอใจที่จะขายแบบนั้นเพื่อที่จะเอามันก็อันนั้นก็คืออาจจะเป็นอีกมาตรฐานคนละมาตรฐานกับสิ่งที่เราเรียนกันนะคะ You don't know this company? They make the shoe pastry, they have a machine, they have the stove, they make the shoe pastry, they buy, it's Thai people, huh? It's Japanese company, the name, yes, now I remember, you're right, but it's Thai people, it's a franchise, I guess, that they bought to Japanese company and they just make the shoe pastry, they have a machine, like that, and they buy, they make, and when it's cold, I think they put the filling, you have a queue, lot of people. I don't know if that's the name. ซึ่งเชฟบอกว่าก็มีคนทำคนไทยก็ใช่นะคะ You make shoe cake like this, or you make swirl like that. You make money and good quality. The queue will go out of someone, sure. เชฟบอกว่าทำชูแกะกับชูนะแล้วว่าหน้าตาแบบนี้คุณภาพแบบนี้นะคะต่อแถวยาวออกไปนอกเซ็นทรัลชวน Sure. See you guys. Thank you.